Вот та ҫав вӑхӑтрах ҫак мекех ҫав мӗнсене ураксен таврашӗнче урак пулса пынӑ-ҫке. Чемурша тата Чӑмӑрша, Шӑмӑршӑ ҫавнанах тухнӑ пулмалла. Шаймуршӑ тени те. Вот ҫавсем пирки каллех тепӗр япала ҫыхӑнса каять. Александр Фоксаблен ҫав та ҫавсен таврашӗнчен тухнӑ пек тухать. Камӗ унӑн куккӑшӗ сӑвӑҫ пулнӑ, камӗн Хусанта. Куккӑшӗн биографине радиопа, интернет тӑрӑх пӗтӗме, интернет тӑрӑх пӗтӗме мӗне Акуль мӑрса пулнӑ тет. Акулева сиксе тухать. Шемшер ялӗ. Шемшер. Борис Годуновӑн аслашшӗ ҫалать-ха. Э? Борис Годуновӑн аслашшӗ пирки каласа пӗр халь. А халь ун пирки каласа пӗтертӗм ӗнтӗ. Эп халь сана мӗне ӑна халь ӑна калаҫас пулсан тӗплӗ калаҫас пуль. Эп сана халь мӗн кӑна а халь передача валли мар, а халь паллашма, хӑнӑхма, мӗн тума ҫеҫ пӗлтерме. Ӗҫ планне кӑна паллаштаратӑп. Халь куман та усӑ кур. Ку кирлӗ мар. Вот ҫавӑн пек япаласем сан тӑваттӑ пилӗк те тупма пулать. Халь вӗсем пирки халь мӗн тумастӑр. Пирӗн тӗп ӗҫ, тӗп ӗҫ ӗнтӗ хамӑн ӗҫ пирки пӗтӗмлетсе памалла. Ҫапла вӗт? Хӑвӑр ҫинче малтан каласа парӑр кӑштах кӑна. Мында я ытларах пит Аҫӑр, Кӗскен кӑна. Ыйтса пӗлем-ха. Мӗнлерех стильпе калаҫмалла, мӗнлерех вӑхӑт енчен мӗнле мӗн тӑватӑн эсӗ? Унта эсӗ каскалама мӗн тума та пултаран-ха ӗнтӗ. Аха. Эп хам питӗ ҫав тери нумай калаҫса, кунта пурин пирки те калаҫса ваклансах ах та каяс килмест. Ман кӑшт статистикӑрах ларах хам ӗҫе пӗтӗмлетсе парас килет. Ытти-хытти сӑмахран халь ман пирки мӗнле тухрӗ? Библиографи справочник кӑларчӗ наци библиотеки. Унта та пур статьясем интернетра та чылай, тата ытти те вӗсем тулашри паллӑ фактсем паллӑ вӗсем. Аха хам хамӑн ӗҫе хам курнӑ пек, хам хакланӑ пек каласа парас килет. Вара вара Малтан ҫапла тӑватпӑр. Планне калатӑп. Планӑм. Малтан тӗпчев ӗҫӗ пирки калатӑп. Кайран вара поэзи ҫине куҫатӑп. Кайран унта юлашки мӗскер сан пӗлес килет, ыйтас килет-и, эсӗ ыйтусем паратни памастни? Паратӑп, паратӑп. Малтан эсӗ хӑвӑр мӗн калассине калӑр, кайран вара... Аха, куна, уна вӗҫӗнче эп калаҫса пӗтерсессӗн. Эп сӑмахра тӗпчев пирки калаҫса кӑшт сывлӑш ҫавӑрса илмелӗх мӗн тӑвӑпӑр эпӗ. Пӗр 10-15 минут тӗпчев пирки калатӑп вара. Так, сана ӳкермешкӗн ларма мана капла лайӑхах мар пуль тетӗп эпӗ. Ак ҫапларах лармалла е пуканне урӑхларах чӑваш лармалла е урӑх ҫӗре. Хора мӗнле мӗнле ларӑр ҫӗрте? Так, ну эпӗ, эпӗ ҫапларах мӗн тӑвасшӑн. Ҫапларах. Так, ҫак еннерен еннерех чене ӳкерсе илсен лайӑхрах мар-и? Ман ку куҫ енӗ начарах ҫӳлленет те, тути те юхать. Ҫавӑнпа хӑвах туянӑ тытӑнарах каласа пуҫларӑм. Так, сас туптанса илет те вара пуҫла ытти ытти пирки каланӑ. Ӗнтӗ сакӑр теҫетке урлӑ та каҫрӑм. Пурнӑҫри ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетсе калама та вӑхӑт. Ҫавна май кӗскен те пулин хамӑн ӗҫӗмсем, тӗпчев ӗҫӗпеле поэзи ӗҫӗ ҫинчен каласа хӑварас килет. Ҫуралма эпӗ Красноармейски районӗнчи Кайри Карӑк ялӗнче колхозник ҫемйинче ҫуралнӑ. Красноармейскинчи вӑтам шкулта вӗренсе тухнӑ. Чӑваш педагог институтӗнче вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑн 5 ҫул хушши шкулсенче ӗҫлеме тиврӗ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсенче ӗҫлерӗм. 2 ҫул Аслӑ Мӗкӗшкелте чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхине вӗрентнӗ. Тепӗр 2 ҫул кӳршӗ ялта завуч пулса 8 ҫул вӗренмелли шкулта ӗҫлерӗм. Кайран мана унта хӑварасшӑнччӗ шкул директорӗ вырӑнне. Анчах та чун литература енне тутӑннипе эпӗ кунталла Шупашкара тапса килтӗм. Вара мана чӑваш кӗнеки издательствине вырнаҫма тиврӗ. Виҫӗ уйӑх корректорта ӗҫленӗ хыҫҫӑн мана редактора, илемлӗ литература редакторӗ пулмашкӑн йышӑнчӗҫ ӗнтӗ. 1970-мӗш ҫулта тӗпчев институчӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗн ултӑмлӑхне кӑларма план хатӗрленӗ, проект хатӗрленӗ Петр Кузьмич Андреев. Анчах унӑн ӗҫе пӑрахса кайма тивнӗ пирки редактор кирлӗ пулнӑ та мана ӗҫрен кӗнеке ытлашшинчен тӗпчев институтне куҫарчӗҫ. Ҫавӑнтанпа вара эпӗ 40 ҫула яхӑн тӗпчев ӗҫӗнче тӑрмашрӑм. Тӗрӗссипе эпӗ тӗпчевҫӗ пулма шухӑшламан та. Мана ытларах журналист пулмашкӑн, хаҫатҫӑ пулмашкӑн кӑмӑл туртатчӗ. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех заметкӑсем ҫырма пуҫларӑм, сӑвӑсем те маларах та ҫырма пуҫланӑ-ха сӑввисене. Анчах тӗпчев институтне куҫнӑ хыҫҫӑн ҫав редактор ӗҫӗсӗр пуҫне ытти ӗҫпе те ӗҫлеме тӳр килчӗ. Кӗнекесем пухса хатӗрлемелле, юбилейсем ирттермелле, ҫӗнӗ статьясем ҫырмалла институт планӗпеле. Архив калама ҫук пуян. Мана ҫав питӗ савӑнтарса ячӗ. Архив калама ҫук пуянни, библиотека пуянни. Вара мӗнле каламалла, Хамӑн тӗп ӗҫепе пӗрлех ытти ӗҫсене те хутшӑнса тӗпчев ӗҫне явӑҫса кайрӑм. Хам сӑвӑҫ пулнӑ май мана уйрӑмах поэзи материалӗсем, халӑх юрри сӑмахӗсем, халӑх юмахӗсем, пичетлемен сӑвӑ юрӑсем, сӑвӑҫсен шӑпи интересленсе ячӗ. Вара эпӗ вӗсем ҫинче статьясем ҫырма пуҫларӑм. Тӗп редактор ӗҫне тунӑ чухне пирӗн тӗпчев институчӗн тӗп тӗллевӗ ҫинчен пӗри вӑл литература пайӗнче ӗҫленӗ-ха ӗнтӗ. Кайран литературӑпа фольклор пайӗ турӗҫ. Халь уйӑрчӗҫ-ха, лайӑх. Вара уйрӑмах чӑваш литератури классикипе чӑваш фольклорӗн классикине пухса кӑларас ӗҫ тӗплев тӑчӗ. Ҫав ӗҫре уйрӑмах манӑн нумай ӗҫлеме тиврӗ. Эпӗ 25 кӗнеке пухса кӑларнӑ ҫӗре хутшӑнтӑм. Чӑваш литературипе фольклорӗн кӗнекисене. Хальхи малтанах каларӑм ӗнтӗ, фольклор ултӑ томлӑхне кӑлармалла пулчӗ терӗм. Ултӑ томлӑх кӗнекене эпир ҫичӗ кӗнекеллӗ кӑлартӑмӑр, материал нумаййипе тепӗр кӗнеке хушса кӑлартӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара эпир тытӑнтӑмӑр революцичченхи чӑваш литературин еткерне пухса, палӑкӗсене пухса кӗнеке кӑларма, кӗнекесем кӑларма икӗ томлӑх палӑртрӑмӑр та ӑна эпир виҫӗ томпа, виҫӗ кӗнекен кӑлартӑмӑр. Икӗ томпах ӗнтӗ виҫӗ кӗнекен материал нумаййипеле ҫирӗммӗш ӗмӗрччен. Ҫавна май вара, ҫавна май вара ҫав пухса кӑларнипе пӗрлех, редакциленипе пӗрлех ҫав тӗпчевҫӗсене хутшӑнма тӳр килчӗ. Унта ӑнлантармалли, ум сӑмахсене ҫырмалли, комментарисене ҫырмалли, биографисене ҫырмалли тата ытти унта тӗрлӗрен ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Тӗпчев ӗҫӗпе те нумай каярах тапхӑрта ларма тӳр килчӗ. Вара шӑпах тата тӗнчери тӗнче литературин институчӗ Мускавра Совет Союзӗнчи халӑхсен историне ҫырма палӑртнӑччӗ. Ҫак Совет Союзӗ арканиччен. Эпир тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ хам ҫав ӗҫлеме кӗнӗ кӗменех ҫавӑн пек материалсем. Хамӑрӑн ӗлӗк пичетленнӗ япаласене нумай пухма пуҫланӑччӗ. Унта куҫарусем, унта турхансен, Тарас Кирилловсен тата ыттисен япаласене пухма пуҫланӑччӗ. Кайран Чернышов ҫав ӗҫпеле тӳрремӗн лармалла пулчӗ. Вӑл ӗҫе тӳрремӗн ертсе пыраканӗ, планне йӗркелесе пыраканӗ Виталий Егорович Родионов пулчӗ. Вӑл шӑпах Мускавран вӗренсе таврӑннӑччӗ. пурччӗ ун чухне. Мускавран Юсупов профессор килсе пирӗнпе канашлу ирттернӗччӗ. Анчах вӑл кӗнеке Совет Союзӗнчи халӑхсен литературине кӑларас ӗҫ путланса ларчӗ Совет Союзӗ арканнипе. Анчах эпир хамӑр чӑваш литературин историне пинте 988 ҫулта 20-мӗш ӗмӗрччен кӗнеке кӑлартӑмӑр. Анатолий Васильевич та хутшӑнчӗ, эпӗ поэзипе, Анатолий Васильевич прозӑпа, Виталий Григорьевич ӗнтӗ ытларах теори ыйтӑвӗсемпеле ӗҫе йӗркелесе ертсе пырассипе ӗҫлерӗ. Ну, ку ӗҫсене эпир малтан мӗн икӗ томлӑхне пухма тытӑннӑ. Пӗрремӗш том вӑл чӑваш революцийӗн чӑваш литературин пӗрремӗш 1984 ҫулта тухрӗ, иккӗмӗш 89 ҫулта, виҫҫӗмӗш кӗнеки кайран тухрӗ. Вара вӑхӑт шӑвать. Ҫӗнӗ материалсем татах тупӑнса пыраҫҫӗ. Мӗнле каламалла, тавра курӑм та тенӗ пек улшӑнса пырать, пӗри тӳскелесе пынӑ пек. Эпир вара тата фольклора тепӗр ярӑм кӑларма шухӑш тытрӑмӑр Виталий Григорьевичпала. Вот халӗ вӑл ярӑм кӑларса пӗтеймен те пулмалла. Тепӗр ярӑм чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗн ярӑмӗ пирӗн кунта чылай кунта халь 20 кӗнеке ытла кӑларӑш пулмалла. Эпӗ ӑна ыйтса пӗлеймерӗм-ха. Унта вӑл ярӑмсене кӑларнӑ ҫӗре эпӗ те хутшӑнтӑм, истори халапӗсене кӑларнӑ ҫӗре хутшӑнтӑм, ӗҫпе йӑла юррисене пухса кӑларнӑ ҫӗре хутшӑнтӑм ытти юлташсемпе пӗрле. Унта материал юрӑ текстсене суйласа илни кӑна мар, ӑнлантарусене ҫырни кӑна мар, унта ун сӑмахсене ҫырмалла, танлаштармалла, тӗпчемелле. Вот ҫапла вара фольклорпа литература япалисене унтан уйрӑм авторсем пирки нумай ӗҫлеме те терӗм. Ивановӑн ҫырнисен пуххине эпӗ виҫӗ хут ҫӗнетсе кӑларнӑ. Ҫеҫпӗлӗн ҫырнисен пуххине виҫӗ хут ҫӗнетсе кӑларнӑ, кӑлармассерен ҫӗнӗ материалсем хушнӑ. Митта Ваҫҫан томлӑхне кӑлартӑмӑр, Тӑхтинне кӑлартӑмӑр, Тарас Кирилловӑнне суйласа илнисене, Гаврил Коренковӑнне кӑлартӑмӑр. Тата ытти кӗнекесене ҫавӑн пек кӗнекесем ман вара пухса кӑларнӑ кӗнекесем 25. Институт планӗпе кӑларнӑ кӗнекесем 25 пухӑнса кайрӗҫ. Ну, мӗнле каламалла? Вӑхӑт пулнӑ майӑн темелле Кӑмӑл туртни майӑн, материалсем тупӑннӑ майӑн, хаҫат-журналсем ыйтнӑ майӑн, юбилейсем ирттернӗ майӑн ытти ҫынсем ҫинчен те ҫырма терӗ. Вара эпӗ хам тӗллӗн институт планӗсӗр пуҫне тепӗр 20 кӗнеке пухса кӑлартӑм. Вӑт вӗсенчен пӗри вӑл чи малтан манхи пулчӗ вӑл, тейӗпӗр, малахи ҫинчен пӗри Митта Ваҫлей пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ асилӳсемпе тӗпчевсем пулчӗҫ. Кайран чӑваш юмахӗсен кӗнеки пулчӗ. Кайран чӑваш фольклорӗ тукташӑн пурччӗ. Ҫавӑн пек кӗнеке хӗрӗмпе пӗрле хатӗрлерӗмӗр халӑх сӑмахлӑхӗ тесе. Тата ытти кӗнекесем те. Унтан тата пухса ӑна пухса кӑларнисӗр пуҫне вара ҫак тепӗр 20 кӗнекесӗр пуҫне тата ман мӗнле каламалла. Вӗренӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем те пухса кӑларма тӳр килчӗ. Сӑмахран, ача сачӗсем валли Тамара Васильевна Артемьевӑпа эпир пӗчӗккисен кӗнеки кӑлартӑмӑр. Вӑл икӗ хутчен тухрӗ ӗнтӗ. Унта эпӗ ытларах фольклор тексчӗсене, авалхи паллӑ мар авторсене тата тӗрлӗ халӑх поэзийӗн тӗслӗхӗсене кӗртме тӑрӑшрӑм. Унтан Петрова Роза Николаевнӑпала кӑлартӑм ача-пӑча сӑмахлӑхӗ, пуҫламӑш класри килти вулав кӗнеки. Вот каллех ҫавӑнта тӗрлӗрен интереслӗ ҫӗнӗ материалсем нумай хушса кӑлартӑмӑр. Ҫапла вара ман мӗнле каламалла, пухса кӑларнӑ кӗнекесем вара унта ӗнтӗ. Ытларахӑшӗ ӗнтӗ ҫав революцичченхи тапхӑрпа ҫыхӑннӑ, фольклорпа, литературӑпа терӗм. Тӳрремӗнех ҫав хальхи вӑхӑтри шкул программи ҫине, аслӑ шкулпа вӑтам шкул программи ҫине ҫӗнетме пуянлатма май пачӗ. Мана ҫав уйрӑмах савӑнтарать, кӑмӑла ҫӗклентерет. Кулленхи ӗҫӗ ман тӳрех патшалӑх ӗҫне кӗрсе пычӗ. Ну, ку ӗнтӗ тӗпчевҫӗ пулчӗ-ха ӗнтӗ. Тӗпчевҫӗ пухса кӑларнисемсӗр пуҫне тата эпӗ тата хам тӗллӗн те тӗпчев кӗнекисем кӑлартӑм. Ҫӳлтен тенӗ пек институт кӗнекисем пирӗн тухса тӑратчӗҫ ӗнтӗ тӗрлӗрен ятпа тухса тӑратчӗҫ. Хӑш-пӗр кӗнекисенче, сборниксенче пӗрер, икшер, виҫшер статья та пичетленнӗ пирӗн. Эпир чӑваш халӑх сӑмахлӑхне монографи пек, уйрӑм сборник пек хатӗрлесшӗнччӗ. Монографи ӗнтӗ уйрӑм ҫын кӗнеки ӗнтӗ, но ушкӑнпа кӑларни ӗнтӗ вӑл чӑваш фольклорне. Анчах хӑш-пӗр ҫынсем алли ҫитейменнипе хӑш-пӗр ыйтусене сем тӑрӑх ҫырса параймарӗҫ. Ну, хам вара эпӗ хам тӗпчевҫӗнчен ман пилӗк кӗнекине, пилӗк тӗпчевҫӗ пулчӗ темелле пулӗ. Пӗрремӗш чи малтанхи вӑл Чӑваш сӑвӑҫисем ятлӑ кӗнеке мана Тӗпчев институчӗ хамӑн 70 ҫулхи юбилей вӑхӑтӗнче кӑларса пачӗ. Унта эпӗ хамӑн революцичченхи тата совет тапхӑрӗнчи хам тӗпчеме ӗлкӗрнӗ сӑвӑҫсен портречӗсем, литпортретсем пуххи пулчӗ вӑл. Унсӑр пуҫне кӑларчӗ эпӗ университетра ӗҫлерӗм тата. 5 ҫул ӗҫлерӗ ЧПУра. Унта чӑваш халӑх сӑмахлӑхне, халӑх эпосӗн курсне, ача-пӑча литературине, тӗпчев, текст тӗпчевӗ теҫҫӗ, текстологи. Ҫав курссене ертсе пытӑм. Вот ҫавӑн чухне вара мана Университет кӑларса пачӗ питӗ хам вырӑсла ҫырнӑ ӗҫсен пуххи «Вопросы чувашского литературоведения, перевода фольклора» кӗнеке. Вот ҫак кӗнеке, икӗ пысӑк кӗнекине палӑртас килет. Унсӑр пуҫне ман пуртӑ та Пушкинӑн икшӗ ҫулӗ чухне кӗнеке Сорос фончӗ пулӑшнипе ӗнтӗ грант выляса илтӗм хам ҫавна Мускавра йӗркеленӗ конкурс тӑрӑх Пушкин чӑвашла янӑрать тӗпчевҫӗ ҫыртӑм. Унта ун сӑмахӗ пысӑк, унта тӗрлӗрен унта пайсем пур унта, сӑвӑсем кӑна мар. Пушкин хайлавӗсем чӑваш театрӗ ҫинче пулни, куҫарӑвӗсем тата ыттисем ҫинчен нумай ҫырса кӑтартнӑ. Унта библиографисем те, сӑнӳкерчӗксем те пур. Ҫав кӗнекене палӑртмалла. Ну, ыттисем пӗчӗкрех манӑн Бичурин ятлӑ кӗнеке кӑларнӑччӗ. Бичурин юбилейӗ чухне. Тарас, Тарас кирлех мар. Тайӑр Тимкин хайлавӗсем ятлӑ кӗнеке тухнӑччӗ. Каласа хӑвараймарӑм тата вот Тайӑр Тимкки тени ман мӗнле Хыпар хаҫатра тухрӗ, Хыпар кӗнеки. Вот хам тӗлтен кӑларнӑ кӗнекесенчен пӗр вунна яхӑн ытларах пулмасассӑн Хыпар хаҫат кӗнекинче пичетленчӗҫ. Ыттисем ӗнтӗ каларӑм та пысӑкрах кӗнекен тухнӑччӗ. Тӗпчевҫӗсемсӗр пуҫне вара эпӗ куҫару ӗҫӗпе ҫамрӑкранпах вуннӑмӗш класра чухнех эпӗ Расул Гамзатовӑн старшина брат аслӑ пиччене ятлӑ сӑввине куҫарнӑччӗ. Манӑн пичче ун чухне Германире хӗсметре тӑратчӗ. За родину хаҫат ярса пачӗ. Ҫавӑнта Гамзатовӑн сӑвви ҫавна тытса куҫарнӑ эпӗ. Куҫарнӑччӗ. Ун чухне тата ытти Платон Воронкова, Кураев. Поэчӗ Наталья Забилова, Белорус поэчӗ сӑввисене те кӑштах куҫанаҫҫӗ сӑввисене. Вӗсене вара вӑтам шкула вуннӑмӗш класра чухне пӗр номер журнал кӑларкаласа хӑвартӑм. «Ҫӑлтӑр» ятлӑ журнал. Унта ҫав журнала кӗртнӗччӗ. Унта ытти юлташсене япаласемпе пӗрле хам йӗркеленӗ япала пулчӗ вӑл. Вот халь куҫарусем патне ҫитрӗм те, ман куҫарусем чылай пухӑнаҫҫӗ. Пӗр вунна яхӑн кӗнекере куҫару ӗҫӗпеле эпӗ хам япаласене пичетлерӗм ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем хам ятпа кӑна тухнӑ, хӑш-пӗрисем ӗнтӗ унта ытти юлташсемпе пӗрле тухрӗҫ-ха ӗнтӗ. Хӑш-пӗр нумайӑшӗ хаҫат-журналта пичетленнӗ. Паллӑраххисенчен мӗн калама пулать? Пушкин юмахӗсем хӗрӗмпе иксӗмӗр, икӗ юмахне хӗрӗмпе иксӗмӗр куҫартӑмӑр, тепӗр тепӗр тӑватӑ юмахне хам тӗлтен куҫартӑм ӗнтӗ. Ну, вӑл пулӑшма пулӑшнӑ-ха ӗнтӗ, ну, хам ӗҫ унта тӗпре тӑрать. Пушкинсӑр пуҫне эпӗ куҫартӑм Иван Яковлевич Яковлевӑн «Моя жизнь» текен асилӗвӗсенчен унӑн ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхӗ ҫинчен ҫитӗннӗ вӑхӑт кӗнеке куҫартӑм. Вӑл Тантӑш хаҫатра икӗ кӗнекен тухрӗ, кайран вара кӗнеке издательстви уйрӑм кӗнекен кӑларчӗ. Вот куҫарусем ман пӗр Тӗнчери 30 тӗрлӗ халӑхӑн мӗнӗсем, поэчӗсем пулнаҫ. Японирен пуҫласа Америка таранах. Анчах вӗсене эпӗ пӗтӗмпех пухса, питӗ туллин пухса йӗркелесе кӑлараймарӑм. Ҫак асӑннисем тухкаларӗҫ ӗнтӗ. Ну, асӑннисем те ман пӑртак тухкаларӗҫ терӗм-ха. Кӗнеке издательствинче Леденцовӑн ҫулталӑк кӗнеки аттине куҫарӑн, Дмитриевӑн революцисем революционерсем ҫинчен кӗнекине ушкӑнпа пӗрле куҫарнӑччӗ виҫҫӗн. Ӑна ман хамӑн ытларах куҫарма тиврӗ. Ҫавӑн пек вӗсене. Ну, юлашки вӑхӑтра тата 1990 ҫул тӗлнеллех пулчӗ-ха вӑл. Пӗр ҫулталӑк ҫурӑ пулӗ ӗҫлерӗм эпӗ Библи комиссийӗнчех. Эп халь ӗнтӗ кӑштах редактор ӗҫӗпе те, куҫару ӗҫӗпе те, ҫырас ӗҫпе те пӑртак хӑнӑху пухнине кура пулӗ мана Библи редакторӗ пулмашкӑн Ева Лисинова пӗрле ыйтрӗҫ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта пӑртак ӗҫлесе ӗлкӗртӗм. Нумай ӗҫлеймерӗм. Малтан кӑлартӑмӑр эпир малтанхи пророксен кӗнекине. Малтанхи пророксем ятпа тухрӗ унта 11 пророкӑн кӗнеки. Вӑл кивӗ халалтан тейӗпӗр, кивӗ сӑмахран тейӗпӗр, ӗнтӗ Яковлев ҫӗнӗ сӑмах те тепӗр, кивӗ сӑмах теме те пултаратпӑр Старый Завет тенине традицие кура, пек каласан лайӑхрах та пек. Унтан вара Моисей кӗнекисене малтанхи пайӗнче икӗ пайне редакциленӗччӗ, тепӗр икӗ пайне куҫарса пама тивнӗччӗ. Ытти ҫӗрте те унта куҫа редакциленӗ чухне те нумай ҫӗнӗрен куҫармаллисем пулчӗҫ. Вот ҫавӑн пек ӗҫсем те палӑраххисем. Вот куҫару ӗҫӗсем пӗр ҫав яхӑн терӗм. Кунта хӑшне-пӗрне калаймарӑм та. Вырӑс ача-пӑча поэзине те чылай куҫарнӑ эпӗ. Корней Чайковскине, сӑввисене те, юмахӗсене, пӗр-икӗ юмахне те куҫарнӑ. куҫарнӑ. Тупмалли юмахӗсене те куҫарнӑ. Сак Генрих Сапирӑн, Агни Бартон поэмипе сӑввисене куҫарнӑччӗ. Вӗсем те ҫав шкул кӗнекисенче, вулав кӗнекисенче пичетленчӗҫ. Вот ҫапла вара ман мӗнле каламалла, самаях тупра пухӑнчӗ хам мӗне ватӑлса ҫитнӗ ҫӗре. Пӗр 80-на яхӑн кӗнеке тухни пек курӑнать. Хамӑн мӗнле каламалла, ӗмӗт, ӗмӗт ҫитнишӗн хамӑн ӗҫ халӑх патне ҫитнишӗн эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Издательствӑра ӗҫленӗ чухне, ҫамрӑк чухне, ҫавӑн чухне пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсемпе, тӗпчевҫӗсемпе тӗл пулнӑ, кӑшт каласа пар-ха ҫавсем ҫинчен, Хусанкайсем ҫинчен. Мӗнле астӑватӑр вӗсене эсир? Унта пӗрле ӗҫлерӗмӗр эпир. Вадим Махунпа, Петӗр Ҫынпа пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Вот, кӗнеке ҫинче пӗр 90 кӗнекене яхӑн редакцилесе кӑларнӑччӗ. Паймен килнӗччӗ, унӑн кӗперне эпӗ пӗрремӗш редакциленӗччӗ, пӗрле сӑн ӳкерттернӗччӗ. Кайран Пайменӑн архивне кайса тирпейлесе суйласа илме те тӳр килчӗ манӑн. Ваҫанкка та пӗрлешнӗччӗ-ха та. Вӑл вӗренни редакци, кӗнекесен редакцийӗнчеччӗ. Кӑмӑллӑ калаҫкаланӑ, питӗ кӑмӑллӑ калаҫатчӗ вӑл, хутшӑнатчӗ вӑл. Ӗҫлемешкӗн интереслӗччӗ. Ун чухне кӗнеке кӑларма хам та ӗнтӗ ун чухне ҫыркалама пуҫланине кура ӗнтӗ мӗнле каламалла, ҫав кӗнеке кӑларас ӗҫе хутшӑнма тиветчӗ. Ал ҫырусене поэзи секцинче, ытти секцисенче сӳтсе яватчӗҫ. Унтан рецензилеттӗмӗр, икшер рецензирен кая мар тӑваттӑмӑр. Унта интереслӗ самантсем те пулнӑччӗ пӗрре. Пӗрре, а вӑл каярах пулчӗ-ха тӗрӗссипе. Но кӗнеке издательствипех ҫыхӑннӑ. Эпӗ тӗпчев институтӗнче ӗҫленӗ чухне Валериан Ильдерипе пӗрле Тӑхтин ҫыннисен пуххине хатӗрлерӗмӗр. Хатӗрлерӗмӗр те Тӑхти вӑл рифмӑсӑр ҫырать вӑл. Силлабикӑпа кӗрлеттерет вӑл, яра парать. Авалхи пирӗн хальхи мӑнкури такмакӗ пек ытларах ӗнтӗ анчах унӑн тӗп шӑнӑрӗ, тӗп пӗлтерӗшӗ, тӗп илемӗ мӗнре? Шӳт, кулӑш тата хӑйне евӗрлӗ чӗлхере, чӗлхе пуян шахвӑртса каланинче. Ҫав кӗнекене кӑларма тытӑнтӑмӑр та пирӗн мӗн тӗп редактор Георгий Орлов Кун пек япала рифмӑлама пӗлмен япаласене кӑлармастпӑр тесе мӑртлатса ӳкрӗ, кӗнекене кӑларма килӗшмерӗ ятарласа вара. Поэзи секцинче сӳтсе яврӑмӑр Геннадий Хлебниковпа Владимир Конюков. Так пурччӗ явнӑ чухне ҫавсем хитре тунипе вара кӗне тӑхтӑн ҫырнисене кӑлартӑмӑр. Анчах кӗнекере тухман архивран илнӗ ҫӗнӗ материалсене вара курсивпа кӑларттарчӗ Орлов. Ҫавӑн пек интереслӗ самантсем пулнӑ. Мӗн калама пулать? Эп тӗпчев пирки... Революцичченхи, революцичченхи чӑваш литератури питӗ кӑсӑклӑ. Материалсем ӑҫтан мӗнле шыраса тупнӑ? Вӗсем хаҫат-журналсем тухман пулнӑ? Вӗсем Никольскипе Ашмарин фондӗнче нумай упранса юлнӑ. Никольскин 200 том ытла унта, Ашмаринӑн унта 30 ҫав нумай. Вӗсенче Сӑмахран, тӗн темипе ҫыхӑннӑ сӑвӑсене, поэмӑсене, халапсене е калав тата ытти япаласене ҫыхӑннӑ тӗнпе ҫыхӑннӑ тесе ӗлӗк пичетлемен, чарнӑ пичетлемешкӗн. Чарнӑ. Унта сӑмахран сиксе тухрӗ пӗр ман тӗлӗшрен-ха вӑл. Василий Долгов Ялав журналта ҫапса кӑларчӗ юрӑхсӑра ырланине хирӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ халь революцичченхи поэзие тишкернӗ май Тарас Кирилловӑн ну, тӗнпе ҫыхӑнман, анчах ну, ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, унӑн чӑваш хресченӗн юррисем пур, кӗнеки, кӗнеки те пур. Вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнисене ӗнтӗ ырланипе мана эп ӗнтӗ тӗн япалисене пичетлемен, мана тӗн литературине пропагандӑлать, юрӑхсӑра ҫавӑн пек мухтать тесе ялавра пичетлесе кӑларчӗ. Кадюков та ун пирки ятлав ҫырчӗ, Изоркин та ун пирки мӗнтере. Вӑл япаласем пирки пире обкома чӗнтерсе тустарчӗҫ темелле-и? Ҫавӑн пек кунта наука пайӗнче те сӳтсе явнӑччӗ пире, дирекцире те, пухусенче те ҫавӑн пек шухӑшсем, йывӑрлӑхсем пулнӑ. Пулкаларӗҫ. Анчах юлташсем, Юрий Михайловичсем, Виталий Иванович Родионовсем пӗр-пӗрне пулӑшнипеле мӗнле каламалла, йывӑрлӑхсенчен ашкаласа тухрӑмӑр тепӗр чухне. Манӑн унтан пӑрахса каяс шухӑш та пурччӗ. Эпӗ Юрий Скворцов ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн мана кӗнеке издательствине каялла илме те кӑмӑл тунӑччӗ. Ӗҫлеме кайрӑм вӑхӑт ҫитсессӗн икеннӗрен те хамӑр ҫынпалах ҫырасас терӗмӗр-ха терӗҫ, сана халӗ ӗҫлейместпӗр терӗҫ. Тепӗр ҫултан пӗлеп, Василий Дмитриевич Дмитриевич иккен илме хушман. Мана ҫав питӗ мӗн, мӗн Пӗр шутласассӑн ӗнтӗ начар тунӑ пек, тӗрӗссипе питӗ лайӑх тунӑ вӑл мана. Тӗпчев ӗҫӗнчен пӑрса ямарӗ, тӗпчев ӗҫӗнче хӑварчӗ. Тӗпчев ӗҫӗнче унта пулман пулсан, эпир шутра хывман пулсассӑн, йӗркеллӗрех хальхи пек поэзи пуянлӑхӗ ҫырса хӑвараймастӑпчӗ. Эп халь малтан тӗпчев ӗҫӗ пирки каларӑм, халь поэзи пирки ытларах калам-ха, тен, пӗтӗмлетсе калаймарӑм-ха. Вот. Шӑпах мана тӗпчеве ҫӳретнӗҫе ӗҫлени поэзире те тухӑҫлӑ ӗҫлеме май пачӗ, халӑх культурине, историне лайӑхрах пӗлмешкӗн пулӑшрӗ. Халӗ юлашки вӑхӑтра кӗнекесем кӑларма йывӑр. Май килмерӗ, ҫитменнине-ха кӗнекесене ман каларӑм унта ҫырнисем те, куҫарнисем те нумай пухӑнчӗҫ. Хулӑнрах, пысӑкрах кӗнеке кӑлармалла, ун пеккисене кӑларма йывӑр. Вара эпӗ ҫапла турӑм. Ҫак юлашки ҫулсенче хӗрӗм пулӑшнипе ӗнтӗ уйрӑмах Интерната кӗртмешкӗн нӑпӑрласа патӑмӑр. Ӑна хаваслансах наци библиотеки Галина Павловна Соловьева тӑрӑшнипе интернета кӗртрӗҫ. Мӗн-мӗн кӗртрӗҫ унта? Кунта ӗнтӗ пӗтӗмӗшле кӑна асӑнса тухатӑп. Чи малтан, чи малтан вӑл Эпӗ чӑваш халӑхӗн 2000 ҫулхи культурипе историйӗ ҫинчен ҫырнӑ поэмӑсене унта 18-ччӗ, халь ман тепӗр тепӗр виҫ поэма та пур-ха, вӗсене ярса памалла-ха. Мерчен кайӑк йӗрӗпе ятпала вот ҫавӑн пек кӗнеке интернета наци библиотеки кӗртсе пачӗ. Унсӑр пуҫне ытти япаласене те. Эпӗ саккӑрмӗш ҫулта Илемпи ятлӑ роман ҫыртӑм, сулла роман. 14 пайлӑ. Кашни пайӗ хӑйне уйрӑм темӑпа ларнӑ. Атте-анне, там шкул тӗпчев ӗҫӗсем, Митта Айхи тенӗ пай та пур, арӑм ҫинчен ҫырнӑ пай та пур, тусӑмсем ҫинчен ҫырнӑ пай та пур, поэзи ҫинчен ҫырнӑ пай та пур. Ӑна эпӗ мӗнле каламалла, кӑштах ирӗк Тӗлленнӗрех хам мӗнле каламалла, халь вӑр-вар ун пек ҫырсах каймаҫҫӗ. Хайхи тӑхти пек ҫыр тӑхти пек. Ҫичӗ сыпӑклӑ силлабика рифмӑламасӑр. Мӗн кӗри такмакӗ пек. Ҫыртӑм. Мана халь ҫырма та йывӑр тӗрӗслемелле. Тӗрӗслеме, тапӑрлама, тыткалама мана пӗтӗмпех хӗрнӗ. Тӗрӗслесе якатса редакцилесе лармалла пулчӗ нумай. Унтан патӑм унта эпӗ пирӗн пурнӑҫ пултару поэмӑсен пуххи. Вот хамӑн ытларах пултарулӑх ыйтӑвӗсемпе ҫырнӑ поэмӑсем. Унта пулаҫҫӗ ӗнтӗ Константин Иванов ҫинчен ҫырнӑ поэма, Каренков ҫинчен, Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫырнӑ поэма тата ытти поэзипе ҫыхӑннӑ япаласем. Иванов вӑрман ятлӑ пуҫламӑш хунавсем тесе ҫыртӑм эпӗ революциччен Ивановӑн тусӗсем пирки Тайӑр Тимкки, Трубина Мархви, Федор Павлов сӑвӑҫҫынни ҫинчен ҫыртӑм пуҫламӑшӗнчен. Вӑл, вӑл ман пичетленеймерӗ пулмалла. Сӗнсе пӑхасшӑн-ха мӗне. Интернета е Тӑван Атӑла сӗнсе пӑхас шухӑш пур-ха. Унтан вара чутах ытти япаласене те патӑм эпӗ. Мана нумай ӗҫлеме тиврӗ халӑх эпосӗ. Улӑп халапӗсем тӑрӑх ӗҫлеме тиврӗ. Малтан Улӑп халапӗсем ятлӑ кӗнеке кӗнеке издательствинче кӑлартӑм. Кайран вара тӑваттӑмӗш ҫултаччӗ пулмалла. Тӗпчев институчӗ кӑларчӗ халӑх эпосӗ кӗнеке. Унта ҫурри прозӑлла ҫырнӑ халапсем, ытти-хытти сӑвӑласа каланӑ халапсем. Пирӗн халӑх эпосӗ сӑвӑ хальтен те упранса юлнӑ. Уйрӑмах чи хакли пахи вӑл Иван Патмар ҫырса илнӗ Йӑпар тата Пурӑҫ хан Паратхан пирки пырать мала сӑмах. Тутарсем ун пирки чылай ҫырчӗҫ калаҫҫӗ, йӑхпа та ҫырчӗ ун пирки. Вот вӗсем Пӑлхар патшалӑхӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ун вӑхӑтри йӑхсем хушшинчи хирӗҫӳсем, вӑрҫӑ-харҫӑсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вот чи пирӗн халӑх эпосне, авалхи эпосӑн Тӗслӗхне ҫавсем тесе шутлатӑп. Мӑнкӑри такмакӗ те ҫавах вӑл. Унта ҫӗленпе ҫапӑҫнисем ҫинчен каланисем тата унта пӑлансем хӑйсен вӗренипе, ҫӗннисемпе ҫула ҫул уҫса пынисем пирки тата ытти унта интереслӗ авалхи сӑнарсем. Унтан тата Пушкинӑн мӗнне вӑрӑм юмахӗсене кӗнеке издательстви вӗҫлесе кӑлараймарӗ. Куҫарттарма куҫарттарчӗ, вӗсем пӗчӗкскер юмахӗсене кӑна кӑларчӗҫ. Салтан патшапала, патша вилнӗ хӗрӗ ҫинчен каланӑ юмахсем вӗсем ҫирӗмшер вӑтӑршар страницӑллӑ япаласем. Вот ҫав юмахсене те мӗне патӑм ӗнтӗ, Дача библиотекин интернетне патӑм. Унтан Улӑп пирки мӗн-ха калама манса хӑварӑм. Улӑп калавӗсем тӑрӑх вара эпӗ 1990-мӗш ҫултан пуҫланчӗ пулмалла вӑл ман пьесӑсем ҫырма пуҫларӑм. 14 пьеса ҫыртӑм, сӑвӑлла пьеса. Вӗсем сакӑ, ҫич-сакӑр вунӑ минутлӑх кино ӳкерме те меллӗ вӗсем. Суйласа илсе ушкӑншарӑн, уйрӑмшарӑн та, ушкӑншарӑн та пайласа сцена ҫинче лартма. Унта геройсем нумай мар, хӑш те иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк ҫын кӑна. Пӗчкисем те пур, пысӑккисем те пур. Ӑна та эпӗ историпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшрӑм. Сӑмахран, Улӑп халапӗ тӑрӑх кӑнтӑртан пирӗн асаттесем Асамат кӗперӗ тӑрӑх Атӑл ҫине куҫса килни ҫинчен калакан халап пур. Вот ун пирки те ятарлӑ уйрӑм сыпӑк ҫыртӑм эпӗ. Унтан Пӑлхар патшалӑхӗнче тӑватӑ йӑх паллӑрах йӑхсем пурӑннӑ. Вӗсен улӑвӗсен ӑмӑртӑвне ирттертӗм. Эп мар халӗ, ну, ҫырса кӑтартрӑм ӗнтӗ. Ӑмӑртнесем Мерчен, Мерчен Сӑвар, Сӑвар ханӗн хӗрӗ Мерчен ыйтать ӑна. Вӑл халап ӑҫтан сиксе тухрӗ ман Мерчен, вӑл ӑмӑрту. Сиксе тухрӗ. Пушкӑртсен халавӗ пур иккен. Унта Пулархан Пӳлер ӗнтӗ. Пӑлхар ӗнтӗ. Пуларханпала Алархан. Пулархан хӗрӗ Мерчен, Пӑлхар ханӑн хӗрӗ ӗнтӗ. Чатӑр, туй ҫине чатӑр карать те ҫавӑн патӗнче ӑмӑрту ирттерет. Кам вӑтӑраххине ӑмӑрту ирттерни ҫинчен калакан мӗн пур унта? Халап пур унта. Пушкӑрт ханӗн ывӑлӗ урапа тапса, урапа тапса аларманеччӗ пулмалла тапса хӑпартать меня ҫав ту ҫине хӑпартать. Вот ҫав халап. Унпа ӗнтӗ хама май улӑштарса, ҫӗнетсе, хамӑра килти тӗп шухӑшпала ҫыхӑнтарса. Ҫавӑн пек мӗнсем пур унта, ача-пӑча вӑйӑсем, кулӑшсем, шӳтсем чылай унта, юрӑсем те чылай унта. Юлашкинче сӑмахран ҫакӑн пек пай пур. Улӑппала унӑн арӑмӗ, Сарине терӗм ӑна арӑмне. Сарине сӑнарӗ туркменсен эпосӗнче те пур Сарине сӑнарӗ. Ачасене, авалхи юрӑсем юрласа параҫҫӗ. Авалхи асаттесем ӑҫта-ӑҫта пурӑннине, мӗнле Атӑл тӑрӑхне куҫса килни ҫинчен юрласа параҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек унта кӑнтӑрта пурӑнни ҫинчен, унта Пӑлхар ҫӗршывӗнче пурӑнни ҫинчен. Ну, вӗсене ӗнтӗ нумай юрлаттараймастӑн унта, икшер-икшер юрӑ ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек историсене халӑх кун-ҫулӗ те ҫавӑнта палӑрать. Ман шутпала, вӑл япалана хӑҫан та пулин сцена ҫине кӑлараҫҫех пуль тетӗп эпӗ. Вӑл япала калам наци библиотекин мӗншӗн тенӗнче пур. Ахаль эп ӑна таҫта та тӗпхӑм, хальлӗхе ӗҫ мар-ха. Интересленсех каймарӗ. Эп ӑна ҫырма та кампала режиссерпа кино, кино те Пуканесен театрӗн режиссерӗпе Филипповпа калаҫса ҫырма пуҫланӑччӗ. Виҫе карӑн пьесӑсене малтанхи ҫичӗ пьесӑна сӑвӑлла ҫырнӑ терӗ те мана пӗр пьесине ҫуррине вуларӗ те ыттине урӑх вуламарӗ те. Кайран мана пӗлтерчӗ ӑна хӑш-пӗр юлташсем. Вӑл хӑй ҫырасшӑн пулнӑ иккен. Ҫырни ҫырмани пӗлместӗп. Ахаль Ҫуйӑн Хӗветӗрӗн пьеси тӑрӑх сасӑсӑр, калаҫмасӑр выляса кӑна кӑтартакан пьеса лартса панӑччӗ-ха. Вот ҫавӑн пек япаласем наци библиотекин интернетӗнче вара унта ман ҫак поэзи материалӗсем каланисем сӗр пуҫне мӗнсем те унта нумай кӗртес вӗсем. Эпӗ кӑларнӑ кӗнекесен хӑш-пӗр мӗнӗсем пур унта, электронлӑ версийӗсем пур, статьясем пур. Паҫӑр хӑвна уйрӑммӑн калаҫнӑ чухне асӑнтӑм эпӗ. Вот наци библиотеки мана 80 ҫул тултарнӑ ятпа калама ҫук пысӑк парне пачӗ. Эп ҫырнисене ҫыннисен ӗҫӗсен библиографине пичетлесе кӑларчӗ. Эппин, эп ҫырнисене тӗпчекен ҫынсем, пӗлес текенсем ҫавӑн тӑрӑх питӗ лайӑх тупма пултараҫҫӗ. Ҫав Арамаҫи, Арамаҫи сӑрт пирки каласа пар-ха кӑшкӑн тата. Да? Арамаҫи сӑрчӗ пирки, Улӑпхя, Арамаҫи сӑрчӗ патӗнче. Арамаҫи ҫинчен чӑнах та пирӗн халапсем пур, Улӑп халапӗсем. Ӑна Казахстана куҫса кайнӑ, кунта Тӑвай районӗнчен куҫса кайнӑ Любимов текен ҫын ҫырса янӑччӗ малтан. Кайран ытти халапсем те сиксе тухрӗҫ, сиксе тухрӗҫ. Вот Арамаҫи тӑвӗ ҫине тет, малтан Улӑп Улӑп ҫав Кавказра пурӑнни пек тухать. Улӑпӑн икӗ мӗнӗ пулнӑ, икӗ ывӑлӗ пулнӑ. Улӑп хӑй мӗнле каламалла кӗтӳ кӗтекенсен пурлӑхне хапсӑнса вӗсене мӗнле каламалла, хӑйӗн аллине ҫавӑрса илсе ҫынсене кӳрентерет-и, ӑна улӑпа тӗрӗссипеле Турӑ мӗне ӑса вӗрентме, йӗркеллӗ лӑпкӑ пурӑнма вӗрентме янӑ пулнӑ. Вара ҫав сӑмаха тытманни пирки ӑна улӑпа Турӑ Кавказ тӑвӗ ҫинче сӑнчӑрласа лартать. Вара улӑп патне ӑна шыраса тупаҫҫӗ ывӑлӗсем те вара ывӑлӗсене вара вӑл Атӑл тӑрӑх хӑпарса куҫса пурӑнма хушать. Вот тӗп сюжет ҫавӑн пек. Ытти сюжетсене халь каласа тӑмастӑп, халь вӗсене лайӑх та тумастӑп пӗтӗмпех уҫӑмлӑ. Вот тӗп сюжет ҫавӑн пек. Чӑнах та Рамаҫи тӑвӗ пур. А Хурамал та вӑл Зороастр теҫҫӗ. Зороастр тенине эпӗ мӗн тесе шутлатӑп. Ҫутӑ ҫӑлтӑр тесе каланин. пек туйӑнать мана. Ҫутӑ ҫӑлтӑр тени автор ӗнтӗ, автор ҫӑлтӑр тенине пӗлетпӗр, а Зора сарӑ сӑмахран сарӑ сӑмах вӑл шурӑ тесе, ҫутӑ тесе пӗлтерни курӑнать. Ак хӑвӑрах ӑна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, Царицын, сарӑ шыв, шыв пулать-ха унта, пур унта. Ҫавӑнта пирӗн чӑвашсем те пурӑннӑ. Акӑ пирӗн шуршу, шуршу, шурӑ, таса, ҫутӑ шыва пӗлтернӗ, тӗсе пӗлтернӗ сарӑ тесе шутлатӑп. Вот ҫавӑн мӗне витӗмӗ пирӗн мӗнте халӑх ӗненӳҫӗ питӗ анлӑ палӑрать. Нумай япаларан, нумай япалара палӑрать. Роман никамран та хӑраман тесе пӗр ачасене пире вилетпӗр. А вӑл тӗрӗссипеле Ариман вӑл. Зороастр тӗнӗн ҫак тӗнӗн мӗне усал вӑйсен турри вӑл. Турран та хӑрамасӑр мӗн туни не пӗлтерет. Шемеке вӑл пирӗн асат хушни тетпӗр. Асат тени те вӑл ҫавсен тӗнӗнче пӗчӗкрех турӑсене пӗлтерет тет иккен. Эпӗ Ессентуккире пӗр мӗн Назри ятлӑ сӑвӑҫпала таджик поэчӗпе паллашрӑм. Вӑл зороастризм ҫинчен кӗнеке те ҫырасшӑнччӗ, кандидатчӗ-ха вӑл, сӑвӑҫ. Вот, вот вӑл та ҫавсемпе те питӗ интересленсе калаҫрӗ ун чухне. Вот. Вӑл, вӑл каларӗ, асат вӑл вӗсен пӗчӗк турине пӗлтерет. Асат хыҫҫӑн тенине вӑл курпун ҫинчен пирки калаҫҫӗ, асат хыҫҫӑн тесе. Ҫавӑн пек япала йӗрӗсем пирӗн питӗ нумай палӑраҫҫӗ витӗмӗ. Ман шутпала вӑл ҫав тӗн малтанхи тапхӑрта мӗнле витӗм хӑҫан кӳнине пӗлместӗп эпӗ. Анчах та ҫав Атӑлӑнти Аттил император хыҫҫӑн вӑл пиллӗкмӗш ӗмӗрте, улттӑмӗш ӗмӗрте, улттӑмӗш ӗмӗрте ҫав Кавказра ҫавӑнта перссем Персем чылай тустарса хуҫаланса ҫӳренӗ. Ануширван Хосров теҫҫӗ, Хосров та теҫҫӗ, пысӑк чаплӑ ҫарпуҫӗ. Ҫапӑҫнисем ҫинчен ҫырса хӑварнӑ Шахнаме кӗнекере Фирдоевсем. Вот ҫавӑнти юлашки сыпӑксенче унта пур-мӗн. Ҫав персем пӑртассемпе те ҫапӑҫаҫҫӗ, вырӑссемпе те ҫапӑҫаҫҫӗ. Ромей тет-ха унта мӗнсем те. Римлянсемпе те, римсемпе те, румсемпе те ҫӗсене те пӗр майлӑ. Вот ҫавӑнта унта тата Ильяс паттӑр пур. Ильяс паттӑр вӑл ҫав вара хазарсене пӗлтерет. Ильяс хазарсен паттӑрӗ пек пек те ӑнланмалла пулмалла пуль эпӗ ӑна. Яш, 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 яшши, ашшӗ вӑл мӗншӗне пӗлтерме кирлӗ, хазарсене пӗлтерме кирлӗ. Кунта Самар кукринче, Самар кукринче Аскӳл пур. Аскул, кил мар, Аскул. Иван Яковлевич Яковлев унта питӗ йывӑр чирлесе ӳксессӗн сывалать. Ҫӗр ҫӳренӗ чухне Костюшки патӗнче поляк ҫынни патӗнче ссылкӑна янӑ ҫынни патӗнче. Вот Аскул ятлӑ ял пур, Самар кукрин варринче вӑл. Ҫавӑнтан Тольятти патӗнчен сысӑм патнелле анакан вӑрӑм тарӑн юплӗ-юплӗ вӑрман тарӑн ҫырма пур, ӑна та Аскул ҫырми теҫҫӗ. Унта Тольятти патӗнче, анчах Самарӑн кукрин шалтинче авалхи хула пулни ҫинчен унта шыв пӑрӑхӗсем пулнисем пирки те калаҫҫӗ. Питӗ пысӑк лаптӑк пулнӑ. Ӑна Муромский городок теҫҫӗ. Мӗнле каламалла, вӑл чӑн-чӑн ячӗ мар, чӑн-чӑн ятне пӗлместпӗр теҫҫӗ. Эп аскултатпӑр пулма пултарнӑ. Унтан танлаштарма пулать, мӗн пӗле, ҫав вуннӑмӗш ӗмӗрсенче вӗсене хӑвалас, ҫав, кам? Муром, Муромец, Илья Муромец аркатнӑ теҫҫӗ те-ха анне хулана. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем вӗсене тыткӑна илсе кайнӑ пулмалла, е хӑйсем куҫса тыткӑна илсе кайман-и-ха унта. Леш Курск облаҫӗнче-и-ха унта старые осколсем, темскерсем пур унта, хуласем, крепоҫсем, вырӑнсем, вырӑнсем пур. Вот Аскул, Асли, Ясли, вон Ильяс паттӑртан пуҫласа. Но Ильяс паттӑрӑн сӑнарӗнче шутлатӑп, ҫав ромейсемпе ҫапӑҫаҫҫӗ камсем. Перссем Кавказра хуҫаланнӑ вӑхӑтра. Унта ҫавӑнта пирӗн пӑлхарӗсем, сӑварӗсем, хазарӗсем ҫавсем те пулнӑ-ҫке-ха. Вӗсем ҫав Ильяс сӑнарӗнче пирӗн халӑх вӑй хунӑ, пайта пулма кирлӗ. Тесе шутлап хам тӗллӗн. Эп бу япалана вӑл чӑвашла куҫаркаланӑ-ши, те пичетлерӗм, те пичетлеймерӗм. Просто юлташсене панӑччӗ-ха усӑ курмашкӑн. Ытлашши арканса кайрӑмӑр пулса. Ҫук, ҫук, лайӑх. Эпир кӑҫал, кӑҫал Геннадий тете ҫак Арамаҫи сӑртне ҫити каясшӑн Грузине автобуспа. Ӑнланнӑ-ха эпӗ те, кайсассӑн ун пек сӑрт вӑл пӗрре кӑна та мар пулмалла. Вӑл ну ӗнтӗ паллӑраххине уйрӑмах сума сӑвакансене ҫитсе курсан питӗ лайӑхчӗ, питӗ аванччӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫлерӗм поэзире. Ытларах мана ҫак хам мӗнте Килте ларнӑ вӑхӑтра институтра сахалрах ӗҫлеме тивнӗ вӑхӑтра ларма тиврӗ. Шӑпах та мана мӗнле каламалла, пушӑ вӑхӑт пӗччен ларма ларса ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ӗҫӗ-пуҫӗ ҫакӑн пек тата ӑна та каламалла пулӗ. Эпӗ татах ӗҫлеттӗмччӗ пулӗ-ха та Библие куҫарнӑ ҫӗрте, куҫарнӑ мар, редакциленӗ ҫӗрте. Чип-чипер Ева Николаевнӑпала Библие редакцилесе ларатпӑр. Манӑн сылтӑм куҫ ҫапла хура карӑ хупланса ларатчӗ, юнанчӗ, юн. Ӑна отслоение сетчатки теҫҫӗ, малая форма излияния крови теҫҫӗ пулса ларчӗ. Ҫилпе каяймарӑм эпӗ. Гриппа чирлесе ӳкрӗм тетӗ. Больницӑрен те тепӗр хут гриппа чирлесе ӳкрӗм. Шӑпах Пушкин юбилейӗ. Тепӗр эрне пек кӑна вӑхӑт юлнӑ. Ман Пушкин чӑвашла янӑрать кӗнекене конкурса тӑратмалла ал ҫырӑва. Ҫавӑнпала нумай ӗҫлемен. Вӑл вӑхӑтра тата Янкас юбилейӗ пирки кӗнеке хатӗрленӗччӗ. Кӗнекене кайран таҫта ҫухатрӗҫ юлташсем. Унтан Ҫеҫпӗл юбилейӗ тата. Тата ытти ӗҫре питӗ нумай. Тата уйрӑмах ҫав вара ҫав Библие мӗнле редакцилесе пӗтерес-ши тесе питӗ хытӑ кулянаттӑмччӗ. Редакцилеме питӗ ҫӑмӑлтах, йывӑр танлаштармалла, таҫта та тем те шутламалла, нумалла, аса илмелле темелле, шыранмалла. Вот вара эпӗ куҫа панне больницӑна выртмалла пулчӗ те эпӗ суккӑрланса лартӑм. Тӗрӗс, халь 100%-ран пӗр 100% курать пулмалла. Кӑшт шурӑ курнать, чӳрече шурри курнать, урӑх кураймастӑп. Вот тепӗр куҫне те ҫав вара грипп чирленипе ман тепӗр куҫӗ те мӗн туса карӗ, хӑвӑрт чирлесе карӗ. Больницӑра выртнӑ вӑхӑтрах тӑватӑ хутчен те операци туса аппаланчӗҫ. Операци тумассерен йӑвашланса пырать, кӑткӑсланса пырать. Вара ҫакӑн пек вӑхӑтра вара поэзипелех ытларах тимлерӗм. Мана ытларах вара хама унччен халӑх культурине, йӑли-йӗркине, сӑмахлӑхне, литературине ну, пӗлкелесе тӑни нумай пулӑшрӗ. Чи малтан вара ҫав халӑхӑн 2000 ҫулхи пурнӑҫне сӑнласа пама тӑрӑшрӑм эпӗ. Вот. Шупашкар хули пирки. Шупашкар хули 550 ҫул тултарать теҫҫӗ вӗт-ха. Аха. Вот. Эсир мӗнле шутлатӑр ҫавӑн пирки? Хӑҫан пулса кайнӑ Шупашкар хули? Ун пирки Василий Дмитриевич лайӑх Сирӗн верси. Верси, верси мӗнле пуҫласа, ну, ҫакӑн пекрех ман шухӑшсем. Пӗтӗмпех тӗплех калаймастӑп. Шупашкар тени вӑл ман шутпала ҫамрӑксен сӑмахӗ вӑл. Лёшкав, Сыктывкар тата ытти те сӑмах. Так, чӑвашла унӑн ячӗ Чӑвӑксар тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑвӑксар, вӑл Ашман ӑслӑларӗнче те пек калани пур. Тутар историкӗ Каюм Насыри, Каюм Насыри «Путешествие по Свияжскому уезду» очеркӗнче Шупашкар ҫинчен те ҫырать. Шупашкар тет, Чевок сӑмахран пулса кайнӑ. Эп ҫавна ӗненетӗп. Кунта чӑнах та пирӗн вӑхӑтра та, кунтах ҫырмин те хамӑрпа юнашара, халь те унта хӑвалӑх нумай, ӗлӗк пушшех нумай пулнӑ пулмалла. Кунта Атӑл хӗрне ҫитичченех, Атӑл хӗрне кайнӑ ҫӗртех, унта Хӗрлӗ площадьтерен Атӑл хӗрне кайнӑ ҫӗртех ҫырма хӗрринче, парк хӗрринче те унта хӑвалсем нумайччӗ. Ҫав хӑва сӑмах чӑпӑк, чӑпӑк, чӗлӗм чӑпӑкӗ те пӗр-ха. Ҫавӑнтан пулнӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑпӑк. Чӑмӑк сар. Сар сӑмахӗ шӑпах тата вӑл пирӗн ытларах йывӑҫ-курӑксем ӳсекен вырӑна каять. Юман сар, хурӑн сар тенисем пур. Вот ку ҫакӑ. Но хӑҫан мӗнле пуҫланса кайни чи малтан ҫармӑссемех пулнӑ пулмалла. Но ытларах ман шутпала ҫак Пӑлхар хулине, Пӑлхар хулине тутар-монголсем тустарнӑ хыҫҫӑн кунта йышлӑн килнӗ пулмалла тетӗп. Вот. Ну, маларах та килкеленӗ-ха пин, ку енне чылайрах килсе вырнаҫнӑ-ха та. Акӑ мӗн тӑвӑр-ха, сӑнаса пӑхӑр, хамӑр районах Красноармейская кунта мӗнле ял ҫук кунта, Янчоллӑ, Еншикчоллӑ, Янмӑрса, Турхан тата ытти ҫавӑн пек ятсем, убийсем пӗтӗмпех ӗлӗкхи администраци мӗнӗсем. Ҫав пӑлхарсем вӑхӑтӗнче кунталла куҫса килнӗ пулмалла. Пулмалла мар, ҫавӑн тесе шутлас килет. Вот ҫавӑн пек ҫав вӑхӑтра никӗсленсе ну, кӑштах та пулма пултарать. Пӗлместӗп ӗнтӗ ҫармӑшсен Мӗн чухлӗ пай пулнӑ тенӗ чӑвашсем мӗнле май пулнӑ, ӑна калаймастӑп. Ну, халь, халь мӗнле урӑхла хӑнӑхса карӑмӑр та хула ячӗсене, мӗнӗсене ӗнтӗ пурнӑҫ тӗрлӗрен сӑлтавпа, тӗрлӗрен калама тивет. Ну, чӑпӑхсар вот эпӗ халь нумаях пулмасть акӑ, пӗр уйӑх та ҫук ӗнтӗ. Тепӗр ярӑм сӑвӑ, тепӗр сӑвӑ ярӑмӗ ҫырма пуҫларӑм. Ҫавӑн пек сӑмах пӗлтерӗшӗ паллӑ, сӑмах, сӑмахсен тупсӑмӗсем ятлӑ ярӑм ҫырма пуҫларӑм. Вот унта чӑпӑхсар ҫинчен ҫыртӑм эпӗ. Каланӑ шухӑша. Пӑлхар сӑмах пирки те пӑлхар, пӑлхар теҫҫӗ. Пӑлхар тесе арабсен сӑмахӗ-ҫке вӑл. Чӑн чӑвашла вӑл пӑлар, пачрах каларӑм пулар хал. Пӑлар, Пӳлер, Пӳлер хули халь те пур-ҫке. Мӗне пур. Пӳлер мӗне. Кунта та Шупашкарта хӑварах унта поляр, поляр текен вырӑн унта утрав пекки, ҫут утрав пекки пулнӑ унта. Ҫав тутарсенчен хӑпса хӑпарса вӑхӑтлӑх вырнаҫнисем пулмалла. Ашманӑн пӗр кӗнекинче статья остатки Ордынской старины кӗнекинче унта полярта выртакан Вырӑра выртакан ырӑсене асӑннисем ҫинчен каланӑ кӗлӗ пурӑнта. Ман шутпала, ҫавӑн пек сӑмахсене ярӑма пуҫларӑм-ха. Халь ҫак каласа яраймарӑм-ха. Ҫав Пӳлер тенӗрен Сӑвар тенӗрен 2015-мӗш ҫулта эпӗ чун-чӗре Азербайджана карӑм. Азербайджанпа Иран чиккинче пӗр хула пур. Вӑл карта ҫинче Пушкино ятлӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗпчевҫӗсем ӑна пӗлмен. Халь ӑна каялла ятне тавӑрнӑ, ӗлӗкхи ятне. Биля Сувар ятлӑ. О, что Иранпа Азербайджан чиккинче. Да. Биля Сувар. Юнашар пӗчӗк кӑна юханшыв, Болгар ятлӑ юханшывӗ. Да, ӑна пӗлместӗп ӗнтӗ. Ну, Ашмарин Никольский фондӗнче пурччӗ унта, пӗр салтак ҫырса ярать 16-мӗш ҫулта. Ҫав каҫ Пекинӗшӗн ҫав Иран чиккинче чӑваш ялӗ пур тесе. Камӑн та ҫырнӑ, Юлӑ Мессеров ҫырать. Элменпеле Турци хушшинче чӑваш ялӗсем пур тесе. Юлия Мессеров ман, кам калать? Мессеров каланине Дмитрий Иван ӑста асӑнать. Интересно, питӗ кӑна пӗрремӗш хут илтетӗп, питӗ. Эп ӑна каланӑ капла мӗнсенче. Да. Анчах та никам та ытлашши кӑсӑкланса каймарӗ, эп тӗлӗнтӗм паллах. Пӗрре пулни уйрӑмах тӗлӗнтерет, савӑнтарать. Вӗсем эп шутлап-шутлап та тепӗр чухне вӗсем пӗр халӑхах, анчах ӑна тӗрлӗ халӑх тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ вӑхӑтра икӗ ят пама-ши те. Сӑвар тени те, пӑлар тени те шывпа ҫыхӑннӑ пек курӑнать. Су, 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 ар, сувар шыв арӗ, пӑла арӗ, пӑла шывӗ те ятне те сӑмах кунта килсе ҫав ята паман-ши тетӗп эпӗ. Хӑйсен авалхи юратнӑ юхан шывӗн ячӗпеле. Ун пирки те асӑнтӑм-ха. А вот ҫав ҫырми тата Болгар ятлӑ вӗт ҫырми. Юнашар ҫырма выртать, ҫырма. Болгар ятлӑ ҫав ҫырма. Ҫав сӑмахах вӑл вӑл мӗн пӑхалан урӑхла урӑх чӗлхепе каласа кӑштах урӑхласа калани пуль вара вӑл. Арабла калани мар-и вӑл? Болгар, Болгар, Болгар тенӗ эпир хӑвӑл хутшӑнать мӗншен арабсен мӗнӗпеле, артикуляцийӗпеле, вуланипе, каланипеле хутшӑнать. Вот вара ҫавӑнта ӗнтӗ вӗсен музей пур. Музее кӗтӗмӗр. Капла Азербайджан, Турци, тутар тӗррисем вӗсем пӗр пекрех. Чӑваш пек мар. Ҫак музейре вара, Белясувар музейӗнче, кӗскӗсем питӗ нумай. Да? Кас ларт пирӗн кӗскӗсем. Урӑх ҫӗрте Азербайджана курман, ҫавӑнта куртӑм вара кӗскӗсем. Шӑкаш кӑна шухӑшласа утрӑм-ха. Кӗскӗ сӑмах мӗн сӑмахран-ши тесе. Кӗскӗ, кӗскӗ. Кес хӗр сӑмахран-ши, хӗр тӗрри, хӗр кӑкри ҫинче те кӗскӗ теҫҫӗ вӗт-ха. Хӗр кӑкӑрӗ пулать, э? Кӑс, кӑс кӑкӑрӗ пулать. Э, чунпа ҫыхӑнман-ши тесе те, но вӗсем пирки ӗнтӗ хача каланса лараймастӑп, ӑна куракан куҫ килнӗ, вуламалла, танлаштармалла, шыршамалла. Ӗлӗк ҫак шанӑҫ калани пур пуль-ха. Вот тата халь чӑваш автономийӗн те 100 ҫул тултарса пырать. Ага. Вот эсир тӗпченӗ май ҫав пӗрремӗш тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ-ҫке. Ленин та сӗнсе пӑхнӑ теҫҫӗ, Чӗмпӗрте те тӗп пулатасси пирки. Пирӗн ӗнтӗ кунта Элмен хирӗҫ пулнӑ теҫ. Ҫавӑнта эсир хӑвӑр тӗпчемен-и? Кӑсӑкланман-и ҫак ыйтупа? Тӗпчеме, тӗпчемен. Кӑсӑкланман-и? Мӗн те пулсан? Тӗпчеме, тӗпчемен, но кӑсӑкланни ҫакӑн пек кӑна вӑл ман. Илтни пирки шухӑшласа пӑшӑрханни. Питӗ пӑшӑрханап эпӗ ҫавӑн чухне Ленин сӑмахне итлеменшӗн. Вот. Уя пӗлнӗ пулсан пирӗн вӗт-ха кунтан Етӗрнерен пуҫласа пӑхӑркӑшлантаран сарӑлса выртаттӑмӑр вӗт-ха Самар ҫарӑмсан тӑрӑх выртаттӑмӑр сарӑлса. Мӗн тери пысӑк ҫухату халӑхӑн мӗнле калас ҫур пурнӑҫне, ҫур пуянлӑхне ытла ҫухатни пекех шутлатӑп эп ӑна. Кам, кам айӑплӑ? Кама пула ҫав пек пулса тухнӑ ҫак япала? А вӑл ҫак мӗн пуль вӑл? Мӗн пуль тетӗп ӗнтӗ. Тӳрремех каламалла пуль вӑл япалана. Уйрӑм ҫынсен мӑн кӑмӑлӗ пирки. Кунта, кунта е мӗнле каламалла, ӑшӗ ҫитменни тесен те юрать. Ӑшӗ ҫитменни ҫинчен. Мӗнле вӗт-ха халь урӑхсем, юмансем мӗншӗн кӑпӑрнаттӑр пулнӑ, халь мӗтрисем те пулнӑ вӗт-ха, кадрсем ҫук тесе кунта трудовая команда тусан та ҫитет пире тесе калаҫать тет, калаҫнӑ тет Элмен. Вот ҫав Элменсен мӗне тавҫӑрусӑрлӑхӗ тесе шутлатӑп эп ӑна. Халь вот Элмене Шупашкарта палӑк лартасшӑн. Мӗнле шутлатӑр ун пирки эсир? Ахаль лартма юрать те пуль-ха та, но мана ҫав тери лучше хыпмастӑп эп. Ахаль ӗнтӗ мӗнле каламалла, малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ республикӑна тыткаласа тӑнӑ ӗнтӗ вӑл та. Унӑн ӗҫне эпӗ лайӑх тӗпчемен. Вӑл мӗнле ҫын пулнине те лайӑх пӗлместӗп эпӗ. Вот ҫак хыпарсем тӑрӑх кӑна тӑватӑп. Ахаль чӑнах та пӑшӑрханта, питӗ пӑшӑрхантарать. Вот халӗ мӗнле каламалла? Килнӗ пуҫланӑ пуҫланах каласа хӑварам, эх кӑна халь сӑмахран та пултаратӑн. Юрать. Э? Юрать, юрать, калӑр, ага. Ага. Вот мӗн, Шупашкар пирки халӗ, Шупашкар юбилейӗ пырать. Эпӗ пысӑк ҫыру ҫырнӑччӗ. Ҫичӗ тӗрлӗ сӗнӳ пурччӗ ман унта. Вара эпӗ пӗр сӗнӗвне кӑна ярса патӑм. Николай Васильевич халь ӗнтӗ пирӗн Шупашкар кӳллине ҫутатса, Шупашкар сӑнне ҫутатса ячӗ те ун урлӑ сӑмах хускатасшӑнччӗ. Ҫав шупа пӗр кӑларӑм эпӗ, ҫичӗ тӗрлӗ палӑк лартас ыйтусене хускатрӑм тесе. Ун патне вара эпӗ Борис Годунов пирки кӑна Борис Годунов вӗсен ялӗнче нухӑнашлашшӗ вӗсен ялӗнче тухни тӗрӗсех пулсассӑн, ӑна асӑнса палӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарта Чодикасси вырӑнӗнче лартма юрать тесе ҫӗннине кӑна ятӑм. Ытти сӗнӳсем ҫакӑн пек манӑн. Ҫак театрӑн анӑҫӗнче, кӑнтӑр енчи анӑҫӗнче лартмалла пирӗн тӗрӗссипеле Атӑлӑн кирлӗ, ут ҫинче ларакан Атӑл ӗмпӳ кирлӗ. Атӑл Аттил император. Унтан шыв хӗрринче камӑн мӗн пурччӗ, Федор Мадуров, Мадуров мар, Мадуров тесе калас килет ман, Мадур сӑмахпала. Мана панӑччӗ вӑл Нарспипе Сетнер композицине, варринче лаша пуҫӗ. Вӑл мана усӑ курса студентсем ҫывӑхӗнче, университет ҫывӑхӗнче темскерле палӑк пекки те, стенд пекки туни пӗлместӗп ӗнтӗ. Но ҫав мӗнне эскизне мана панӑччӗ. Ӑна Шел, ӑна литература музейне памаллаччӗ эпӗ. Мӗне парса ятнӑ районти музее, халь музее яла куҫарнӑ тет. Вот ҫавна театр тӗлӗнче унта ҫӑлкуҫ та тапакан вырӑн пулчӗ, аялта кӑшт шаларах ҫӗр чавса кӗртсе лартма пулать. Ҫеҫпӗл кӳлепипе юнашар Державин музейӗ кирлӗ. Питӗ начар пулнӑ пек туйӑнать мана. Пӗлтӗр Державинӑн питӗ пысӑк юбилейӗ 275 ҫулӗ пулчӗ. Ҫавна асӑнса эпир ним те тӑваймарӑмӑр. Хӑмӑтпала ӗнтӗ халӑх шкулӗнче статья ҫыркаласа кӑлартӑмӑр эпир. Пысӑк ӗҫ пулмарӗ. Ман шутпа ҫавна музей уҫмалла. Мӗншӗн тесен халь держава пирки каласа тӑмастӑп. Питӗ нумай вӗсен аслашшӗсем, аслашшӗсем чӑвашпа ҫыхӑннӑ питӗ лайӑх курӑнать. Каласа парӑр ҫакна, калӑр. Кӑҫтан ҫыхӑннӑ Державин чӑвашпа? Э? Державин кӑҫтан ҫыхӑннӑ чӑвашпа? Каласа парӑр тӗплӗнрех. Державин вот Юхма пичеттерӗ статья ӗнтӗ ҫав Советская Чувашия хаҫатра. Унта илсе кӑтартать вӑл мӗн? Икӗ сыпӑк сӑвӑ сыпӑк илсе кӑтартать. Икӗ сыпӑк сыпӑк сыпӑкӗн пӗр сӑвӑ сыпӑкӗнче Иван Грозныя Хусан хулине илме пулӑшаканӗ Дмитрий Иванович Чуваш тет. Чуваш тет. Вот ӑна ахальтенех чӑваш темен пулӗ. Ку ӗнтӗ вӑл чӑваш тени тӳрех чӑваш тени те пӗлтермест-ха. Теме пултараҫҫӗ. Анчах та шутлӑр-ха акӑ. Вӗсен малтанхи эпир пӗлекен аслашшӗ Нарпеке, Нарпеке чӑваш пулнӑ пек пӑлхав чӑваш пулнӑ пек туйӑнать. Чӑвашла янӑрать. Ӑна вӗт ҫав Бакрим тет кам, Бакрим. Бакрим тесе ҫав мӗн те ҫырнӑ ӗнтӗ. Вӗсен герб ҫинчен ҫырнӑ гербовникри статьяра ӗнтӗ. Бакрим тени ман Ибрагим тени туйӑнать. Юхма ӑна таҫта Крымри Нарышкинсемпеле урӑх ҫынсемпеле пӑтраштарать тесе шутлатӑп. Бакрим тени тутарла мар, чӑваш хамӑр евӗрех кӗскетсе калани сисӗнет. Унтан ҫав мӗне Иван Грозный пулӑшнӑ Иван Дмитрий Иванович чӑваш текенӗ, чӑвашӗ тепӗр майлӑ мӗн Муралей ятпа ҫӳретӗ. Летопиҫра Муралей ятпа пысӑк статья пур. Те Лаврентьевӑн летопиҫӗ, эп летопиҫе тытса пӑхма пӗлмерӗм, тавҫӑраймарӑм ун чухне куҫ курнӑ чухне. Анчах та Ашмаринӑн фондӗнче ҫыру пур, Абрамов Еревин пысӑк ҫырӑвӗ пур. Ашмарин патне ҫав Муралей ҫинчен ҫырнӑ ҫырӑвне, пилӗк страница та пулӗ, вӑл Муралей мӗн тет, Иван Грозине илме пулӑшаканӗ тет. Хайхи ку Дмитрий Чӑваш текенни, он суккӑрланать. Ҫыннӑн тепӗр ячӗ вӑл, Мурале. Мӗншӗн Мурале? Мур, нар сӑмаха мур, нар, нур нывать вӑл. Мурале тесе чӑвашларах янӑрать. Вырӑссем тутарсен ӑна Нургали теҫҫӗ вӗсем, вӗсен мӗнӗпеле янравлӑхӗпе тухать. Вот ҫакӑн пек мӗншӗн хальлӗхе манӑн мӗншӗн хӑш-пӗр ӗнентерӗвӗсем. Тата кама палӑртмалла, Сережа? Э? Тата, тата кама лартмалла палӑкӗсем ҫиччӗ тесе каларӑр, ҫиччӗ палӑк. А, ҫапла так палӑк кӑна мар ӗнтӗ, унта эпӗ ҫав музей пирки, канмалли вырӑн пирки, палӑк пирки каларӑм. Унтан лартмалла, ман шутпала, халӗ Ҫӗнӗ хулара лартаҫҫӗ кама. Ах, калаймастӑп. Пӑлхар, Пӑлхар ҫынни Владимир Владимир те пытарнӑ-ха ун ӳтне. Христос ҫынне йышӑннӑшӑн ӑна вӗлереҫҫӗ. Болгарский святой. Болгарский Авраам, Авраам, Авраам ҫавна асӑнса хулара ахальтен нумай лартса пӗтерчӗҫ. Кунта хулара лартма тем параҫҫӗ. Лартсассӑнах кунта мӗнле те лартма пулать. Ҫак Финская долина текен ҫӗртре лартма пулать. Кунта ялтан килекенсем те пулма пултараҫҫӗ ҫывӑхарах. Е ҫӗнӗ хулара лартма пулать ҫавна. Унтан мӗне халь эпӗ поэма ҫыраймарӑм-ха, ҫырасшӑн Ермак ҫинчен. Ермак чӑваш пулма пултарни нумай курӑнать. Летопиҫре, летопиҫре Иван Грозная Ермак парса ярать парне. Ҫав ҫынни атаман, атаман ҫынчӗ тет, чӑвашла сӑмахӗпе калать. Чӑваш ҫынни пулнӑ вара вӑл. А кунта Ермак хушаматсем питӗ нумай пирки кунта халь нумай калаҫаҫҫӗ. Сарӑлнӑ пирки. Вот, но эп халь вӗсене летопиҫсене, летопиҫсемпеле интернетсене, темсене вуламан, паллашман. Никамран та хальлӗхе никама та чӑрмантараймастӑп. Но манпала ӑна мӗн вӑл, пир халь Ҫеҫпӗл пӑрахут пур вӗт-ха, пӗчӗк катер. Вот ҫавӑн пек катера Ермак ятне парсан интереслӗ пулмалла-ха. Видел, атӑл каҫса ҫӳрекенне, каракансене каҫса кайса ҫӳрекен тума пулать. Борис Годунов пирки каларӑм эпӗ. Вот ӑна ниҫта та палӑк лартни ҫинче илтмен эпӗ. Эпӗ малтан мӗншӗн интереслӗ тӑкарӑм пирки. Радио итлетӗп, Пускав калаҫать, Борис Годунов тет, Петр Первый пекех, мӗнле каламас, реформатор пек хастарлӑ ҫын пулнӑ, нумай-нумай хуласене никӗсленӗ, патриархата йӗркеленӗ. Тесе каларӗҫ унта. Ют ҫӗршыв ҫыннисем те ӑна питӗ обходительнӑй, апла-капла йӗркеллӗ ҫын пулнӑ пек мӗн тӑваҫҫӗ. Асӑнчӗҫ ӗнтӗ. Ҫавна интересленчӗ карӑм. Ҫавӑн чухне чета терӗҫ вӗсем. Кара халь Волков Михаил Константинович пӗлтернӗ тӑрӑх интернетра чет тет ханда, на радиопа чета терӗҫ ӗнтӗ ҫавсен аслашшӗ. Ҫав Кострома ӑҫта Ярӑслав тенче пулнӑ малтан мӗне имене, помещик пулнӑ вӑл. Вот ҫавна интересленсе карӑм. Ну вот ак ҫаксем, каларӑм ӗнтӗ ҫав общий ҫак державне пит мӗн тӑвас никӗслесе хӑварас килет. Пӗр пӳлӗм те пулсан юратӑр. Мӗн чухлӗ материал, ксерокописем мӗнсем тума пулать. Унӑн Питӗрти архивне каймалла, килне унӑн на фонтанке теҫҫӗ унта пур, унӑн мӗнӗ пур, керменӗ пурнӑ керменӗ пур. Унта та мӗн пулин ӳкерсе илмелли халь кописем тума, ӳкерсе илме йывӑр мар япаласене. Япалисене куҫармалла, сӑввисене пухса куҫар кӑлармаллаччӗ. Статьясен пух, унччен тухнӑ статьясене хӑть пухса кӑлармаллаччӗ. Унтанах ҫапла ҫакӑн пек Державин питӗ мӗн тӑван тавралӑхне юратса ҫырни пурччӗ-ха унӑн арф сӑввине куҫарнӑ Хусан пирки ҫырнӑ. Унтан тата аслаш ашшӗсен вилтӑпри унӑн лайӑх патӗнче. Ҫав Муралей калать, хӑй калать, эп каласа пӗтереймерӗм. Муралей каланине мӗн тӑвать унта? Мула эпир тет, вӑл тет, мӗн тет, ҫав Иван Грозный тапӑниччен кӑшт маларах пулнӑ пулмалла, мӗн хутшӑннӑ тенӗ пек шухӑш тӑратма пуҫлӗ, йӑнӑшмастӑп пултарсан пӗр башнине. Халь Хусанта халь те унта Мурале башни пур теҫҫӗ-ха. Илтмен-и? Илтнӗ, илтнӗ. Вот Муралей, вот ӑна каллех вӗсем Мургали башни темеҫҫӗ, Муралей теҫҫӗ. Вот хӑй тума хушнӑ. Унта ҫакӑн пек пултерӗм вара эп ӑна. Нарбеков пысӑк йышӗпе куҫса кайнӑ вӑл ҫемйипех, анчах та хӑшӗсем е юлнӑ, е хӑшӗсем таврӑннӑ. Нарбеков-ҫке 1425 ҫулта пулмалла куҫса каять вӑл. А ку тепӗр ҫулта ҫке-ха Хусана илеҫҫӗ. А вӑл мӗн пек тухать, машине туйсене хутшӑннӑ пек, апла-капла тусассӑн вӑл кунта пурӑннӑ пек тухать. А ҫитменнине интереслӗ. Иванович-ха вӑл. Дмитрий Иванович, хӑш вӑхӑтра хӑш мӗнле туса кунта юлнӑ пулсассӑн, вот мӗнле вот ҫав мӗншӗне ҫине сывӑнтараймастӑп. Тутарсем кашни ҫул лак конференци ирттереҫҫӗ пулмалла, кӗнекесем нумай кӑларчӗҫ вӗсем. Виҫҫӗшне эпӗ хӑмӑт пулӑшнипеле илсе килтернӗччӗ, вӗсене ӑна библиотекине патӑм, ҫынсем усӑ курччӑр тесе. Унта библиографи, кам, кам пирки ҫырнӑ библиографи, Державный ҫинче ҫырнӑ библиографи кӗнеки. Тепри статьясен пуххи, тепри мӗн пулчӗ-ши вӑл? Астумастӑп тепри. Пӗри статьясен пуххи, вӑл мӗн марччӗ-ши? Йӑнӑшап-ха. Ҫак Пугачев пӑлхавӗ вӑхӑтӗнче, Пугачев пӑлхавӗ вӑхӑтӗнче пӑлхав естественно-ха, пӑлхава хутшӑнакансене тупса айӑплакан мӗн пулнӑ, ушкӑн пулнӑ, ҫӳренӗ. Малтан Державина унта ушкӑна илмен, хӑй ыйтнипе хай-хай кунта ҫуралса ӳснӗ, кунти вырӑнсене пӗлет, вӑл Оренбург таранах, Хусан таранах, Чӑваш Шупашкарта та пулнӑ-ха вӑл, он иккӗ уйӑх тенӗ пек. Вот, вара ӑна та илеҫҫӗ. Вӑл та унта нумай ҫӳресе ҫавӑнта тӗрлӗ хыпарсем секретлӑ комисси ярса тӑнӑ пулмалла. Ун ҫинчен уйрӑм повесть пулма кирлӗ. Вот ҫавӑнта тен чӑваш ячӗсем, чӑваш ячӗсем, хӑйӗн шухӑшӗсем, вӑл каланӑ ҫырса панӑ документсен сыпӑкӗсем те пулма пултараҫҫӗ. Вот тем те питӗ пуян пулнӑ. Ҫитменнине державинсем вӗт-ха питӗ нумай йышланса кайнӑ вӗт-ха. Тепӗр Порецкисем унта, Нарбековсем, унта Кегельте ҫавсен таврашӗнчен пулмалла. Пӗр вунӑ ҫул каялла Пӑрачкавран Кегель портретне илсе килнӗ тесе каларӗҫ, темле пуян. Портречӗ вӑл ҫав ҫын таврашех мар-и, ӑна халь туртса калаймастӑп. Вот ҫавӑн пек мӗншӗн. Халь ҫак ҫынсем пирки асӑнма пуҫларӑмӑр та. Э? Ҫак ӗнтӗ хушаматсем, ятсем пирки пуҫларӑмӑр та. Вот Василий Макарович Шукшин пирки калаҫаҫҫӗ. Илтнӗ, илтнӗ, пӗлетӗп. Ӑна та мӗн терӗшӗнче Роза Николаевна Петрова каларӗ те, йӑмӑкӗ каланисене каларӗ вӑл. Йӑмӑкӗ Барнаулта пурӑнатчӗ терӗ. Ашшӗ пирки документсем ҫырнине шырамаллаччӗ. Пур пуль те вӑл. Ун пек ҫынсем нумай, тӑтах та пур ун пекки. Вот Белов пурччӗ таҫта Владивостокра писатель Михаил Белов. Кунта тепӗр Белов ун кӗнекине те хӑй ячӗпе кӑларнӑччӗ пулмалла. Унтан эп тепӗр япала тупрӑм тата хам та хам тӗллӗн ӑна. Мӗнтен Самар тӑрӑхӗнче унта Тилешер ятлӑ ял пур, Тилешерккино. Ҫав енчен 1900 ҫулсен пуҫламӑшӗнче куҫса кайнӑ маларах пӗлместӗп эпӗ, но улттӑмӗш ҫулта Хыпар хаҫат редакцине ярса панӑ сӑвӑ «Йывӑр кунсем, йывӑр Казанцев» тет. Ашшӗ ятне астумастӑп, Казанцев. Казанцев. А вырӑссен поэчӗ пур, вырӑссен поэчӗ. Василий Казанцев. Вӑл хӑех ҫырать хӑйӗн биографинче. Ун биографинче его аслашшӗсем те мӗнле калать унта, прошли из среднего средней Волги тет. Унтӑшӗсем чӑнах та ятарласа ҫавсене тумарӗҫ. Сӑвӑҫсем ҫамрӑккисем мӗнте Чӗмпӗрте пур Минаев сӑвӑҫ пулнӑ. Кам пӗлет, тен, чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ Минаев? Минаев. Ман арӑм Минеева хушаматлӑ пулнӑ. Япаласене ятарласа пухса сӗткен пулмарӗ. Хӑш-пӗр ҫынсене сӗнкеленччӗ, но хамӑн вӑхӑт ҫитмерӗ. Так, пирӗн калаҫу пит йӗркеллех пулаймарӗ те, но татӑк-кӗсӗк кӑшт-кашт пӗтӗмӗшле шухӑшне каларӑм ӗнтӗ эпӗ. Мӗншӗне калап, хам ӗҫӗм-хӗлӗм пирки калатӑп. Халь ӗнтӗ ытти-хыттине унта халь кунта калаҫса ларнишӗн унта кӗртме кирлӗ мар, хитре мар. мар. Халь хӑвӑр мӗнле пурӑнатӑр? Каласа парӑр хальхи пурнӑҫ пирки. Хальхи пурӑнап, мӗнле калап. Вӑхӑт-вӑхӑт шӑкашма питӗ йывӑр. Ҫӑвар типсе каять, сывлама кансӗр, калама хӑрушӑ тӗлӗксем, вилнисемпе пӗрле нумай курӑнкалать. Ах, питӗ йывӑр. Пуҫ час-час ҫӳретет. Йӗркеллӗ лӑпланса курмасть. Эмелне ӗҫкелеп, хырӑм ыратать, хырӑм выҫӑ кӑштарнать, хырӑм Хырӑм ҫарнать кӑна, хырӑм ыратнипе ӗҫе пуҫне ыратса пуҫне ӗҫес пулать кансӗр. Тӳскелем ӗнтӗ аран-аран ҫавӑн пек. Эмелпе пурӑнатӑп, эмелпе. Ахаль апат-ҫимӗҫ ҫинчен лайӑх-ха ӗнтӗ. Ҫитӗнсем лайӑх тӑваҫҫӗ. Тухсах ҫӳремен, сайра тухкалатӑп. Халь тухкалакаласа кӗркелерӗм-ха пытти-патти. Ҫакӑнта ҫӳрен ҫумӗнче 15 метр ҫурт ҫумӗпе уткаласа ҫӳреп, урӑх ниҫта та кайман. Хутшӑну манӑн ҫынсемпеле ҫукпа пӗрех. Ӗлӗк ыйтарахчӗ ӗнтӗ, унта аттесем те, Родионовсем те, халь те вӗсен те вӑхӑт сахалрах. Унтан Манпала кашни канмалли кунсенче уявсенче шӑнкӑравламасть-ха. Микон Константин Михаил Константинович шӑнкӑравласа калаҫать. Вӑл ҫав интереслӗ хыпарсем пӗлтеркелет тепӗр чухне, тепӗр чухне йӑнӑшни те калать те пулӗ. Ну, ахаль интереслӗ хыпарсем ун патне тавлашса тӑваҫҫӗ пек вӑл. Ну, хӑй интереслӗ, нумай темскер авалхи чӗлхесем пирки питӗ интереслӗ хыпарсем каларӗ-ха, кӗнеки тухнӑ терӗ халь. Питӗ виҫ страницӑллӑ ытла кӗнеке тухнӑ терӗ, ӗнер кӑна каларӗ. Ну, мӗнле каламалла, май килнӗ таран ҫыркалама тӑрӑшатӑп, но халь пысӑк ӗҫсем ҫырмастӑп. Кӑҫал ҫырса патӑм эпӗ менӗ. Осипова ҫырса патӑм авалхи сӑмахлӑх. Унтан фольклор пӗр ик-виҫ пайӗ, тепӗр тепӗр ҫакӑр пайӗ пулмалла. Литература, авалхи литература. Литературӑсем пӗр 15 таранах пухӑнма пултараҫҫӗ йӗркеллӗ лайӑх ҫӗнӗре хушса шутласассӑн. Эпӗ университетра чӑваш авалхи сӑмахлӑхӗ пирки вуларӑм терӗм. Вот ун чухне икӗ студенткӑна ҫыртарнӑччӗ дипломный ӗҫӗ. Пӗрне авалхи сӑмахлӑхӗнче тӑххӑрмӗш ӗмӗр таран, теприне 17-мӗш ӗмӗр, 18-мӗш ӗмӗр таран, Петр Первый таран таран ҫыртарнӑччӗ. Ҫавсене интернет компьютерта кӑна мар, хӑйрем уйрӑм кӗнеке кӑлартӑмӑр терӗ, кӑҫал кӑларнӑ пулмалла. Халь вара вӑл ҫавна тепӗр ик-виҫӗ хут пысӑклатса ҫырма сӗнетӗп. Сӑмахран, унта туппа ӗҫмеле те кӗртме юрать тесе шутлатӑп эпӗ. Туппа ӗҫмел. Иван Грозный кунта чарӑнса, шурласа чӳклеме хушни, Иван Грозный тӗл пулун та пулмалла. Вот, ну, хӑйӗн мӗнӗсем, ытти тӗлӗкӗсем, ясновидящим те вӑл. Но ҫапах ӑна мӗнле каламалла, ун ячӗ паллӑ, мӗн паллӑ, хӑй шухӑшне калать. Грозный ҫарӗсене чарӑнса тума калать. Тен, ытти хыпарсем те тупӑнаҫҫӗ пӗлместӗп, ӑна уйрӑмах та. Анне те пӗр страница кӑна пултӑр. Уйрӑмах та пулать. Ҫак Муралей терӗм, хайхи Муралей башни пирки Виталий Григорьевич каларӑм. Виталий Григорьевич малтан тытасса шарламастчӗ. Китнене те калаҫрӑмӑр та, вӑл авалхи литература историне ҫырас шухӑшлӑ материалсем пухрӑм терӗ. Малтан Эпӗ тахҫанах тӑрасшӑнччӗ. Эп хам вырӑсла ҫыраймастӑп-ха, ҫырмастӑп, пӑхаймастӑп. Вот ҫакӑн проектне туса патӑм. Унтан тепӗр проект ҫырса хутӑм халь эпӗ. Мӗн чӑваш авалхи юрӑсем, чӑваш юррисем проект ҫырса хутӑм. 12 пайлӑ. Ун сӑмах, хыҫ сӑмах тата 12 пай. Чӑвашсем куҫса ҫӳренӗ вырӑнсем, йӑла-йӗрки, вӑрҫӑ-харҫӑ тата ытти темӑпа пӗтӗмпех вӗсем ҫав халӑхӑн 2000 ҫулхи ҫул-йӗрне кӑтартаҫҫӗ. Ҫавна ҫырса хутӑм-ха. Ӑна эпӗ пӗлместӗп. Эпӗ тухса калаҫасси пулать-и, пулмасть-и, калаҫма та начар калаҫатӑп. Кама та пулин, Лаврентьевна-и е кама та пулин пултарулӑх шутӗнче ӗҫлетчӗ, халь те ӗҫлет пулин, пӗлтӗр ӗҫлетчӗ-ха. Халь шӑнкӑравласа ӗлкӗреймерӗм, унпа калаҫса пӑхасшӑн-ха. Е тӑван Атӑл журналпа та калаҫма пулать, кашни номерте пӗрер номер парсан та, ну, радиопа пӗрре хут калаҫсан та начар мар. Ҫавна турӑм тата ытти ҫав пек темӑсем пур ман, халь хӑмӑт ерҫеймерӗ-ха. Хӑмӑтпа пӗрле эпӗ тӑван ҫул каялла Яков Иванов юбилейӗ чухне унта чылай материал Яков Ивановӑн пӗр 50 яхӑн текст. 40 ытла сӑвӑ куҫарнӑ прозӑлла вӑл вырӑс поэзисенне. Прозӑлла куҫарнӑ ун чухне вырӑс хрестоматине, Баранов хрестоматине. Ҫав ҫинчен статья ҫырнӑччӗ Иван Чӑваш Пушкин ятлӑ пысӑк очерк ҫырнӑччӗ, чылай 5-10 страница та пулмалла. Унтан тепре ҫыртӑмӑр унпала эпир, тепре япала та ҫыртӑмӑр-ха, тепре япала. Арҫыннисем тӑрӑх Иванов каланӑ шухӑшсем пӗр тӑватӑ страници тем тӗрлӗ шухӑш та унта. Пултарулӑх ҫинчен, юлташӗсем ҫинчен, литература ҫинчен тата ытти те. Ҫавсене пухса тата тепӗр ик-виҫ статья ҫырас шухӑш пур. Паллах мар куҫарусем пуҫра тӑрать. Е тепӗр материал тума пулать. Иванов ӗҫӗ-хӗлӗ ултҫичӗ вӗренӳ кӗнекипе ҫыхӑннӑ. Ну, Библипе те ҫыхӑннӑ. Библи вӑл тӗп редактор. Тӗп редактор Дормидонтов-ха. Ну, хура ӗҫне тӑваканӗ Иванов пулнӑ. Корректура чутта Иванов те ҫав вӑл корректура. Мускаври корректура фондра. Вот ҫав шухӑш пур. Ҫеҫпӗл ҫинчен те пӗр-ик тема пур ман. Ҫеҫпӗл. Астӑватӑн та пуль, мӗнле ӗҫлетчӗ ял хуҫалӑх академийӗнче Семен Андреев профессор. Астӑватни? Астӑвап. Вот ҫав Ҫеҫпӗлпе пӗрле вӗреннӗ. Ҫеҫпӗлсемпе пӗрле Ҫеҫпӗл январьтен пуҫласа ҫав мартчен-и вӑл, апрельчен пуль-и, мӗнле Мускавра вӗренет. Ҫав вӑхӑтра вӑл та хаҫатсем кӑларать, вӗренекен хаҫат сасси. Вот. Унта вӑл сӑввисем пӗр 15-и ытларах-и пур. Ҫеҫпӗл ҫавсене тиркет. Ун ҫинче статья та ҫырнӑ. Ӑна вырӑслансем журнал кӑларса тӑнӑ, Бекшанский каланӑ тӑрӑх, испорченный гормон тет. Вот ҫавӑн ҫинчен ҫырас килет. Сивӗттӗр мана тесе кайран асилет ватлӑхра вӑл. Темле Алексеев, темле мар, хамӑр кӳршӗ ялсемех, пӗр профессор ун асилӗвне 90-мӗш ҫулсенчех пичетлесе кӑларнӑччӗ. Так пӗчӗк хыпарта тухнӑччӗ. Вот ун ҫинчен уйрӑм мӗн тума пулать? Ҫеҫпӗл ҫинчен, Ҫеҫпӗл ҫинчен. Тата мӗн ҫырма пулать? Ҫеҫпӗлчен ултҫичӗ е ытларах та пулмасан сӑвӑҫ Сыла Ботаникӑпа ҫырнӑ. Ҫеҫпӗл пӗр пӗччен пуҫланнӑ пек мар, никӗсне хывакан Ионовсем унта, Коренковсем, такамсем, Турхансем, камсем, Тарас Кириллов, Тарас Кириллов кӗнеке поэма тухнӑ. 60 страница ытла поэма Библие сӑвӑласа ҫырать. 16-мӗш ҫулта тухнӑ уйрӑм Турӑ ҫинчен ятлӑ поэма. Вот вӗсене, ҫавсене Родионов тем те каларӗ, вот ҫавсене ярӑм, тӗптерех ярӑмласа ҫынсене статья ҫыртарас килетчӗ, статья ҫырмасан калаҫу кампа та пулин пӗрле тексчӗсене кӑтартма пултаратӑп, камӑнна ыттисене вӗсене калаҫу ирттерме пултарас, асӑма та каласа пӑх, вӑхӑчӗ пур-и, кӑмӑлӗ, ун ӗҫ ахаль те нумай-ха та. Ун патне тӑваттӑ те шӑнкӑравларӑм, тытаймарӑм эпӗ, вӑрӑма шӑнкӑравлаймасть, халь йӑлӑхрӑм ӗнтӗ шӑнкӑравласа та мана калаҫма йывӑр, ҫыхӑнма йывӑр. Мӗн тумасассӑн карантин Филипповӑпала кампа та пулин мӗн ҫыхӑнса напӑлласа парӗҫ. Алӑпа кӑшкарне ҫырса хӑварма пулать. Вот ҫав пек мӗншӗн пур-ха, пур-ха та кӑшт. Ну, халь ӗнтӗ ӗлӗкхи пек пысӑк ӗҫсем тумастӑп. Вот, Геннадий Федорович, да. кашни халӑхӑн хӑйӗн наци идейи пулмалла тесе калаҫ ӗнтӗ. Да. Вон, Раҫҫейре те Раҫҫей наци идейи шыраҫҫӗ. Чӑваш наци идейи мӗнре пулмалла? Пур-и вӑл? Пулсан калӑпӑр. Идеи вӑл идеи кирлӗ-ха, кирлӗ. Унсӑр пурӑнаймаҫҫӗ-ҫке. Анчах пӗрлӗх идеи кирлӗ пуль тетӗп эпӗ. Пӗрлӗх идеи. Вӗт вӑл пирӗн хавшаса кайрӗ пулмалла тесе те шутлап эп. Хавшаса пит сапаланса карӑмӑр вӗт-ха. Калама ҫук сапаланса карӑмӑр. Кашни Юрий Михайлович калаҫни, кашни чӑваш хӑй патша. Э? Ҫапла, ҫапла. Вот, вот ҫавнашкал. Вот мӗн кӑмӑлу пулсан, ҫавӑн пек те пӗр ик-виҫ нацрадио валли вӑхӑт эп сана халь ӗҫле пӑрахнӑ тесе, сана халь калама та та марччӗ пулӗ. Килсе интервью тавраш йӗркелеме пултаран, пӗр темпеле. Халь кӗсене халь ҫырма халӑх патне кӑларма кирлӗ мар. Халь архив валли ку. Э? Эп эп халь кино ӳкеретӗп. Куна шах ҫырни. Эп халь ку кино ӳкереп ку, кино ку ман. Халь халь ӳкерсе пытни ҫакна. Халь ӳкерсе пыратӑп. Кӑна е йӗркеллӗ лармар ӗнтӗ. Йӗркеллӗ вӗт ларнӑ. Ӑна пӗлнӗ пулсан кӑшт йӗркеллӗрех калаҫаттӑмччӗ халь. Урлӑ-пирлӗ мӗн кирлӗ, май кирлӗ. Геннадий Федорович, вот Тӗрлӗ халӑх тӗрлӗрен калать ӗнтӗ. Ага. Пӗрисем калаҫ пире Турӑ суйласа илнӗ теҫҫӗ, теприсем тата вот чӑваш ҫавӑн пек мӗн пур. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет те ҫав мӗн япала вӑл? Пури унта мӗн пулсан шухӑш е ӑнсӑртран тухса кайнӑ япала вӑл ҫав? Вӑл шухӑшӗ тӗрӗсех вӑл. Анчах кунта чӑваш тенине чӑваш халӑхӗ пирки каламалла мар. Чӑваш халӑхӗ кӑна мар, язычник пӗлтерӗшне каланӑ. Тӗн, тӗн пирки. Тӗн пирки. Чӑваш тӗнне, ҫав киремете пуҫҫапасси эппин. Чӑвашлӑха. Чӑваш, чӑваш халӑхӗ пирки мар. Ну, чӑваш халӑхӗ те ҫав шута кӗрет-ха ӗнтӗ. Ну, чӑваш халӑхӗн шӑпи пирки каламан. Вот. Эпир, эпир чӑваш сӑмахран, чӑваш халӑхӗ, чӑвашлӑха пӗтме те пултарать вӑл, ну, тепӗр юлать вӑл. Тепӗр тӗрлӗ халӑх юлма пултарать. Хайхи Ира чиккинчи пӑлхар таврашӗсем. Тем пек пӗчӗк йӑла кӑна пулсан та пӗр ял пулсассӑн та мӗне упранма пултарать. Вӑл консерваци интереслӗ япала вӑл. Вот консерваци... Тата ҫак Геннадий Федорович вӑл тӗлӗнмелле калӑпӑр, кӑшта тӗне кӗмен чӑвашсем, ну, кам ӗнтӗ, да. Христос тӗне йышӑнман, вырӑс тӗне йышӑнман, вӗсем хӑйсене чӑваш теҫҫӗ. А вот кам, кам-тӑр йышӑннӑ-тӑр, мӗн, вырӑс тӗнне, вӗсене кӗрешӗн тесе калаҫҫӗ. Ун пек япала пулнӑ. Каласан чӑваш сӑмах вӑл тӗн пӗлтерӗшӗ пулнӑ малтан. Кам та кам ӗлӗкхи тӗнпе пурӑннӑ, асаттесен тӗнӗпе, вӗсем чӑваш тенӗ. Тӗрӗс. Вот ҫавӑнта пӑрахнӑ вӑл. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир хамӑр тӗне пӑрахсан, Ага. вара пирӗн тӗнче те пӗтсе ларма Вот эс ку шухӑш патне тӗрӗс ҫитнӗ. Паллӑ ӑна, сӑмахран мӗн пур. Лев Толстой «Не могу молчать» статья пур. Надо быть чувашом тет. Чӑваш ҫынни пирки каламасть вӑл. Христос ҫынниненмелле мар, а ӗлӗкхи ҫав чӑваш чӑваш киремет ҫӳҫен тени пирки калать. Надо быть чувашом. Шӑп унта тӗн пирки пырать. Ун пек япаласем татах чылай вӗсем. Далин словарӗнче унта чӑваш сӑмах пур-ха, пур. Унта чӑваш тесе, чӑваш тесе Мӑшкӑлани те сисӗнетчӗ-ха вӑл. Вӑл Краснодартан ятта манса карӑп тӳрех калаймастӑп, унта пӗр чӑваш Горькин амӑшӗ чӑваш пулнӑ тесе. Хӑйӗн детство повеҫӗнче унта куккӑшӗ асламӑшне чувашка тесе вӑрҫать те, ай, тет, ҫавна вулан та вулан, Горький асламӑшӗ чӑваш пулнӑ тесе статья ҫырать. Чӑваш пулман ӑна, вӑрҫмалли сӑмах вӑл. Ну, тӗне, кивӗ тӗне, кая юлнӑ тӗне тенӗ пек, вырӑс тӗне-ҫке мала хунӑ-ҫке-ха. А тӗрӗссипе тахӑшӗ малта унта. А тен, чӑвашлӑх тени ыттисенчен те малта кам пӗлет. Эпӗ виҫсе кӑтартаймастӑп, эп ун пек хӑвачӗ ҫук ман. Геннадий Федорович, ку паянхи калаҫу ӗнтӗ юлашки пулмасть-ха, тата калаҫатпӑр эпир. Анчах та эп яланах ӗнтӗ ҫакӑн пек вӗҫленӗ чухне. Вот халал тетпӗр ҫапла-ха. Халал. Мӗн вӑл халал? Халал? Э. Хал, вӑй-хал тени сӑмах пур вӑл. Вӑй-хал. Унтан тата хал сӑмах вӑл мӗн? Ӑслӑлӑх ӑнлавӗ шутланнӑ. Суфизм. Текен юхӑм пулнӑ. Вот пирӗн ҫав суфизма тӗпчеймерӗҫ. Пирӗн чӑваш сӑпайлӑ тетпӗр. Ҫав суфизм сӑпай тенех вӑл. Сӑпай, сӑпайлӑ сӑпа. Суфи, суфи сӑмахах вӑл. Ф-па, п пирӗн Уҫӑп Иосифӑн ылмашать. Тӗпчевҫӗ паракан пулаймарӗ Георгий Иосиф кӗнеке панӑччӗ, питӗ лайӑх кӗнеке, суфизм ҫинчен кӗнеке. Вӑл ҫыраймарӗ пулмалла. Вӑл ҫынпа кун пирки калаҫни нихҫан та илтмен. Но ҫав пирӗн авалхи тапхӑрта кунта вӗт-ха ҫав суфизма сарас тӗлӗшпеле чӑваш ҫынни чӑвашла пӗлекен ҫынсем мар, а мӑсӑлман, тутарла, мӑсӑлманла, арабла пӗлекенсем чылай килсе ҫӳренӗ. Кӗнеке пур. Березин 1846 ҫул Булгурӑна Волга. Унта. Ҫав хорезмсенчен тата килнӗ паллӑ ҫынсем ҫинчен пӗр вунӑ ҫынна яхӑн пуль унта асӑнать вӑл. Вӗсен палӑкӗсем, хӑш-пӗрисем кунтах илсе ҫӳрекенччӗ пулмалла. Вот ҫавсемпе ӗҫте ҫыхӑннӑ пулмалла. Мӗн чухлӗ ҫыхӑннӑ, мӗнле пулнӑ вӑл? Ӑҫта вӗсене пӗтӗмлетсе тутарса ун пирки ҫырни ҫырманни пӗлместӗп. Вӑл хал вӗсен Эп мӗне энциклопедие пӑхнӑччӗ. Хал сӑмах, вот ҫав суфизмра вӑл мӗн вдохновение пӗлтерӗшпе пулма кирлӗ. Тата тепӗр сӑмах пехил пур. Э? Пехил. Пехил пӗлтерӗш те пур-и? Пехил, пехил, вӑл пехил мӗнле япала, вӑл халал пӗр япала, пехил те. А халал ҫапла. Эп, пехил, эп хал тенипе. Пехил, пехил пил пӗрех пулмалла вӑл. Пехил пил халласа, вӗрентсе, ырӑ сунса калани ӗнтӗ, завещани тетпӗр. Вот Иван Яковлевичӑн халал пур, чӑваш халӑхне. Ага. Пехил тет ҫав. Панӑ пехил тете. Пехил тете. Вот ӗнтӗ. Ага, халала, халала. Ага. Вот эсир хатӗр-и, калӑпӑр сӑмахран, халӑха халал мӗн, мӗн каланӑ пулӑттӑрччӗ, енчен те сире каланӑ пулсан, вот ҫырӑр халӑха халал тесе каланӑ пулсан, мӗн каланӑ пулӑттӑрччӗ эсир? Халӑх, пӗтӗм халӑх пирки калама йывӑр, но ҫамрӑксене пӗр сӑмах калама пултарап. Эпӗ ӑна вӑл ман ӑнсӑртран сиксе тухрӗ. Те 60 ҫулхи юбилей, те 65 ҫулхи юбилей. Университетра Родионов ванна студентсемпе пӗрле тӗл пулни ирттерчӗ ӗнтӗ, калаҫтарчӗ. Ҫавӑн чухне вӑл мӗн калама пултаратӑн тесе ӗнтӗ эп каларӑм. Чӑваш терӗм, чӑваш историне пӗлмелле, чӑваш чӗлхине пӗлмелле, чӑваш культурине пӗлмелле терӗм. Тивӗҫлӗ тесе, чӑн чӑваш пулас тесен терӗм, чӑваш историне, культурине куҫӗнне пӗлмелле тесе каланӑччӗ, ҫав шухӑш пур ман. А пӗтӗмӗшле халӑх пирки шухӑшлама, ӑна пӗтӗм халӑх пурнӑҫне ман пурнӑҫа шӑнӑҫмасть, шӑнӑҫтараймастӑп эпӗ унта питӗ анлӑрах, тӗплӗрех пӗтӗмлетӳсем тумалла. Эп кунта ӗнтӗ ӑслӑлӑх пирки, вӗренӳ, сӑмахлӑх пирки, литература пирки ӗнтӗ кӑна асра тытса. Ну, ҫав халӑх кун-ҫулӗ, культури, чӗлхи питӗ халӑхӑн мӗнне, уйрӑмлӑхне, пуянлӑхне кӑтартакан япала тесе шутлатӑп.